เคเสียงชัดเจนถ้ามันชิวWe can take this way back to the camp. I can help with the vines. Now embed your blades into the glowing vines and light it. Your brother seemed open to your return. Oh, I'm sure he'd love nothing more than for everything to go back to how it was, leaving the responsibilities of leadership to me. Incoming back here! Enemy behind you, Kratos! From behind! Incoming! Send Odin my regards. You use your anger effectively. Well, you learn to use what you have. It's not as though I want to be angry with Freyr. He's my brother. He was the most important person in the world to me for half my life. These plants are the same as those we saw earlier. Frost should make quick work of their poison. I think we'll need to adjust our strategy since there's more than one. Let's try using a sigil. Now the sigil should hold the frost, even if well done.
Watch out, those are wisps. Powerful manifestations of runic magic. They're impervious to physical attacks. My arrows can disrupt their protection spell. Could I ever think of this place as home again? After all that's happened. We don't have the equipment for this. Wait. Skull and Hadi are in Vanaheim? We learned the giants rescued them from Odin and brought them here. And look. The sunlight wakes the sleeping roots. See how they stretch to welcome the sun? Beautiful, no? A far cry from the sheets of Midgard snow I've grown accustomed to. The Eastern Migration. It's just as I remember it. At least the whole realm hasn't fallen to predators and occupiers. I guess there's still something to be fought for here. Something to defend even after so much damage has been done. Maybe that goes for Freyr, too. You won't be able to damage it without destroying the mother. It's a large bulbous thing. You can't miss it. What is this? I don't know. But giants definitely crafted it. There's 2 wolves represented here. Perhaps a connection to our friends in the sky. A mystery for another time. I think you'd have better luck burning it. My sigils can break through
So much has happened since I last saw Freyr. I'm not even sure where to begin. What do you want from him? An apology would be a start. I want to forgive him. I'd like to think he's changed. He's all I have left now. Did you ever apologize to Demos? It is difficult to seek forgiveness when you feel unworthy. Now, how to get across? My sigil arrow should be able to carry the fire across the river to reach the bramble. Forgiveness can be powerful, even for the unworthy. My wife Faye taught me that. Well, be glad you have a spouse to remember fondly. Enemy to your left! It avoids every attack! All my former spouse taught me was that there's no limit to the depth to which a soul can sink into darkness.
tricked me into marriage to spare my home and took my home just the same. Scattered my people to the wind. Maybe it's time somebody drew the line. Maybe it's time someone makes Groa's prophecy come true. I will not wish for war, Freya. War is a terrible thing, Kratos. But some things are even worse. You know, if Atreus rushes to Ragnarok, you may not be able to stop him. I will. And if you fail? I have prepared him to survive without me, if he must. Watch for the plants. They like me, but strangers not so much. I see that. แป๊บหนึงอ้าวเย่ยังไม่นอนอีกวะคิดว่านอนแล้วกดโบกมือเหรอตามใครมาดูด้วยวะเป็นชาร์จแบตเลยจอยกันเมื่อวานเล่นต่อไป6 ชั่วโมงทำไมจอยแบตหมดเลยวะเดี๋ยวอย่างดีที่มันชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยได้ใช่ซึ่งนั่นถือเป็นเรื่องดีก็คิดว่าไปนอนแล้วเดี๋ยวยังมีเวลามาดูอีกอะยกมาไกลไม่ได้So what's next for you, if not preparing for war? I do not know, but I will take no chances with Atreus. Well, you may want to think fast, unless you want someone to make that choice for you. Ready? As I ever will be. แยกทำตัวอย่างกับบอดเหมือนกันทุกคลิปไอ้สัตว์ ใครมาดูด้วยคนพาใครมาดูด้วยเนี่ย Really is you. You returned to us at last. Yes. Let's celebrate.
We'll reclaim the throne. We'll rebuild. Me and you against the world. Huh? Just like the old days. I'm not staying. I don't understand. You're here. Maybe together we can take back what's ours. I only just got back what's mine. I still have work to do. You've seen what's left of the realm, right? Do we really mean that little to you? You question my loyalty? Vanaheim turned its back on me. Oh, you still can't let go of that old fight? It was my duty to save as many of our people as possible. My responsibility. One you didn't take seriously then, and from the looks of it, one you don't now. You think this is a game to me? Yeah. We lost everything to that maniac you called husband. The man's family set me on fire. How did you expect me to react? Like my brother! Like the boy that used to have my back no matter what! And who I always supported no matter how selfish his choices. I expected you to come and find me. That no matter how hurt or angry, you wouldn't abandon me. I needed you most. Freya, please. 4 คน I thought you were dead. เอาเหลืองว่ะ I've had to live lifetimes. โครงการสร้างหมู่บ้านกูเป็นไปได้ละ Awful words I say to you. Have any idea what that's like? Knowing that you're inside. ตอนที่หมู่บ้านขนาดย่อมกูมีอยู่ 4 คน Hear about it. ไม่ต้องนับว่า3รวมกูที่ดูเอง1 Oh, Freya. I mourned you. Oh, I missed you so much. ตอนแรกกูตกใจคิดว่าจะจูบกันนี้ แม่งพุ่งมาเหมือนจะจูบกันเลยอะ But I won't bind myself to another realm until I finally have my freedom. I'll send help. And I will come back. This hasn't been your home for a long time, has it? Do what you gotta do. All right, that's enough. Ain't y'all got nothing better to do than gawking at family sorting squabbles? Come on, you two. อ๋อไอ้ภูมิ Not you. อ๋อไอ้ภูมิมาว่ะเรียบร้อย Got a few things to square with y'all. First, you collecting your ไอ้ spare ว่านต่อ bits. อ๋อเนี่ย3 คนครบเนี่ย Second is that sigil magic I smell on your boat. Reckon that's an idea I'll steal. How's about I set you up with some sonic mojo? Call it a trick. Very well. Third of all, if you ain't staying here, bears mentioning that Sindri and I find ourselves running a flop house for unemployed gods. If you're done freezing your backside off in Midgard, maybe come back with Beardo there. Check up on your old pal Tyr. That's kind of you, brother. I may do just that. All right, then. I'll meet y'all back at the house. Unless you want me to fix anything up first. Well, brother, care to meet our new allies? Or shall we depart?
Excuse me, can you stop and help a lady out, please? What is it? Yeah, I spent a lot of time tinkering up and down the river delta. Once Odin's army came to town, I lit out of there faster than a tassel worm with its bottom ablaze. So frazzled, I accidentally left behind a few irreplaceables. What? Irreplaceables? Well, just one, really. An orb. I'd be mighty grateful if you would find it. What is it? And if you come across any of my old, beautifully rusted armor pieces, I'll use the scrap to whip up something specially suited just for you. What is the orb? Just bring it back here and you'll make me happy as a sunbeam. Okay. Oh, and don't forget to keep an eye out for my old armor. I'll fix it up for you, free of charge. What sort of orb do you imagine we're looking for, brother? I do not know. Ooh la la. Need something special? Am I good or what? Very good. Ôi, man. Ready when you are. And Lady Freya? You know what you want? You make up your mind.
saved me the trouble of getting it myself. Yeah, I'll take your crap. About time I had something to do. That ought to last you a little while. Very good. I remember where to look for a gateway. Follow me. Well, you two seem to be getting on since completing your mission. Dare I hope this alliance has some staying power after all? It seems to me we share a common enemy. Kratos, you may not accept that Ragnarok is inevitable, but you're smart enough to know Odin is a threat. Whatever comes next, our best chance of surviving it is to work together. Do you agree? I do. Then as to Brock's offer, you can imagine staying under the same roof as a couple former enemies? No further temptations towards terrible vengeance? Not against you. Either of you. You have my word.
This lock is different from others you might know. You'll need an enchantment on your chisel to use it. Bruna. Go ahead. Carve the letter. Suna. It's an incantation. I'll speak it. Suna. The elves in Freyr's camp mentioned a gate like this in Alfheim. Kept on about some sacred light elf sanctum out past the barrens. A trip to Alfheim. Well, we can decide at the gateway. This boat should get us there if we can clear those vines. Remember what to do? There's a fallen log in the river. It has something on it I don't recognize. We're clear. So it's true. Tyr's really alive? Aye. Not exactly shipshape. He sleeps in a broom closet now. But he's adjusting. How did you find him? Largely, that's down to Atreus having figured out how to access the prophecies giants reserved for their own kind. We only learned of it ourselves after Thor and Odin came calling. To your home? Is it still standing? Barely. But all the violence was seemingly just a distraction to let Odin have a private word with Atreus. Odin was alone with your son? Did he tell you what they spoke of? Yes. He said that Odin invited him to Asgard to help him find his answers. The answers he's rushing into fate in search of. That's troubling. Well, if you're ready to talk to him, the Mystic Gateway is ahead. If not, I have some unfinished business up this river I could use your help with. Or we can follow up on that elven sanctum out in Alfheim's desert. If you want to continue exploring, we'll need to remove that log in the river. Good. We can explore the river now. And hopefully write some more. What is your unfinished business? I left something behind, near the falls. Your wedding site. Now why do you want to be going by there? To be free of the bonds of my marriage. And to Asgard. I think you severed that a long time ago. Not completely. Not enough. Guide us.กูว่าแล้วไอสัตว์หลุดเฮียหลุดเฉยได้ไงวะแทบร้อง
ชิบหายแล้วชิบหายของจริง
วยสวยทำไม่ได้ What is your unfinished business? I left something behind, near the falls. Your wedding site. Now, why do you want to be going back there? To be free of the bonds of my marriage. And to Asgard. I think you severed that a long time ago. Not completely. Not enough. Guide us. My people settled this river many ages ago. Thousands traveled it on pilgrimage to the shrine of worship. But then the Aesir came. This is all that's left. Freya, something your brother said. The Aesir burned him. Yes. We weren't yet at war, but relations with the Vanir and Aesir had been hostile. We will finish later. Brother, I had a thought. What if we took a stealthy approach to our next battle? No. Well done. Behind you! Incoming! Behind you! Watch out!
Incoming back here! Watch out! It's explosive! Be careful! Another drawbridge. We'll need to lower it. What's it say, brother? Something hanging from that tree above us. Could be useful. There must be a way to transfer the fire from one side to the other. Looks like that worked. Well, that did it.
patience is piety. What is wrong? Please, leave me to my prayers. I await Freya, the great healer. I am here. She will cover me. I have been a loyal follower. She would not abandon. I am Freya. What do you need? Only she can cure my sickness. Mangold, mire, and poem. We must help her. She demands a cure. She is dead. She is trapped here, ignorant of her own death. If we bring her what she needs, she'll move on. โอ้โหเควสลองเยอะจังวะนี่ก็ยังทำเควสที่ใกล้เขาแล้วกัน Certain. I'm not going to do nothing. She needs mangold, mire, and pong. We should find some. Did you recognize her? The sickly spirit? No. There was a time I could recall the face of every one of my people. Sometimes I wonder if God lived too long. I once felt the same. That's everything I need. Let's return to the sick spirit. You would cure the dead. I promised I would take care of my people. You do not even remember her, nor she you. And? Let us return to the spirit. Have you finally come to heal We have me? collected the plants. Could this be? I feel my vitality returning to me. I feel Freya. I am here. I knew you would return, even as the doubters cursed your name. Thank you. But it's time to rest. You have earned it. Thank you, my queen. I am tired indeed. Shall we continue? Yes.ต้องทำเควสลูกแก้วลูกรับก่อนค่อยๆไปทีละอย่างเนาะ You know, I would have beaten you What? earlier if Atreus hadn't been there. Perhaps. We could go again, find out for certain. I would rather not. I'll bet you wouldn't.อันนั้นมันเก่งคัดซีนความจริงมันสู้ไม่ได้หรอก Find that orb yet? This crest. It's mine. Let's do it. Family crests? I'll take them.
Let's make something then. ขอโทษที่ต้องขอตามประจำตระกูลแต่กูไม่เคยเสียฮ่าฮ่าฮ่า Anything interesting, brother? Ah, that's it. Hey, hot stuff. Remember, I need that ore. Incoming! Above you! Enemy behind you, Kratos! What utter fool. What is wrong? I died. And you will help me. Of course, Goop. When the aid I... clear, you must free them. Of course. Ay, ay, ay. Say their magic corrupts so ruthlessly. Poor souls must be in agony. Then we shall give them death. Now, how do we get up there, I wonder? We can't. Not with those vines in the way. My friends' souls are still twisted, aren't they? Give them the freedom of death.
like that work. An armor piece bearing Lunda's brand. Shame it's broken. Nice bit of work otherwise. Then why leave it? You suspicious of her, brother? If the orb she seeks is important, she would not have left it behind. Perhaps. โอ๊ยปวดฉี่ปวดฉี่ปวดฉี่
ฉี่ได้ขี้ด้วยโชคดีตรงไหนวะมาโอ้มิงกินกี้ปีบสีล่าเรือโอนเราจะทำอะไรรับเควสเป็นวิธีการที่สุดอ๋อมันจะลง Please, please end this suffering. So, what's it like, being back? Like I haven't come back at all. Everything's changed. I'm a stranger here. I know the feeling. The runic word appeared over there. See it? Mecking. We should be able to reach the wedding center.มีตัวอักษรอะไรบ้าง FRD FRD เ
Nice work. Oh. Must be safer this way. We'll need to find another way around. Sigil arrows won't work on this. Someday. Astrid's garden. The wilds reclaimed it. It was beautiful once. Brother, get ready! You're on fire, Kratos! Double fire! Go!
The creatures weren't always this ravenous. The ecosystem, it's out of balance. All is desolation, a fitting fate. Spirit. Freya, you return. Astrid, what happened to you? To your garden? The Einherjar. My life's work rotted. My monument to your glory reduced to this. I am sorry, my queen. You need never apologize to me, old friend. I swore to keep this garden in bloom until you return. To live forever amongst its putrescence. A just punishment. I will return, Astrid. Kratos, we purge this garden of poison. Why? The earth is a reflection of those who tend it. So long as the land is plagued, her soul will be as well. Oh, glad to see that still works. Looks like more of Lunda's old armor. Nearly have the complete set now. This mentions a spell that puts trolls to sleep, and a magic relic that acts as a sort of counter spell. We have to destroy the totem. They're poisoning Astrid's garden. The family crest of Hemir. See if there's a way inside while you're up there. Good thing you learned the runes, brother. Hi. See that explosive? Setting it off could help. Ah, maybe you can hit it from a different angle. When my garden blooms, so my soul. Life returns to the garden. Good. Sigil arrows won't work on this.
garden still aches. There must be more poison somewhere. I await the day when my garden grows again. It's finished. The land Let's return to is Astra. alive again. I can feel it. Yes, your garden grows again. Freya, how did you... It's okay, Astrid. It's time to move on. Thank you, goddess. I do love you. And I you. You've done a great kindness. A temporary one. The garden will die again. All things do. That is no reason not to try. Look. The door's held shut by that counterweight. We lower it, the door will open. Kratos, I see something. Oh, lady, I was curious about some of the flora we've encountered on our travels. And you will remain curious. It's not my job to teach you everything, Mimir. Look, I was just asking. And you have been told. Well, you can say that again. This crest belonged to Odin. A peace offering from my people. And a waste of good work. Watch your left!
Maybe you can break the chain from here as well, no? The gate's open. We can head back and get inside. The closer we get, the more tightness grows in my chest. You're sure you want to continue? Confronting the past comes with a price. It must be done. I've lived with this pain far too long. If you can believe it. We were happy once. For a time, foolishly believed the peace would last. Perhaps that was my mistake. All I wanted was to protect my family. There is no shame in that. I failed, all the same. Those scrawlings must be Sather nearby. Lunda's ore. Be cautious. We know not what it does. You really think she'd send us to get the bloody thing if it was going to kill us? Let's just take it back to her. Interesting. Sigil arrows won't work.
That's it. Genius เพิ่มเลือด More Sather markings. Goonhield's companions can't be that far ahead. Look what they've done to this place. That's all Lunda's armor taken care of, as well as her odd little sphere. Should we return them to her? Sigil arrows won't work on this. Over there. Those are the lost Sather spirits. Friends of Goonhield. They don't look very friendly anymore, do they? Let us put them to rest. Find you! Incoming! We should get moving. Protect yourself! Find you! Look out!
family crest of Kvasir the Wise. More like Kvasir the Inebriated than It's unstable! Get back! I think that's the last of them. Damn it. I knew these souls. I would have thought them smarter than to meddle with Sather magic. They were desperate. And now they pay. Good riddance. You blame yourself. And It will not lessen your pain. let's return to Gunnar. Unless you'd like to condescend more? I do not. Beautiful, isn't it? ชัวร์ I wish things had gone differently. But these Sather are at rest now. ดาวจับ One more for the tree. Shield up! It's in range! Incoming! Above you! Alka! We'll have to find a way through this debris. Sigil arrows won't work on this.
that work? What did you find? ไม่บอกบอกทำไมเดี๋ยวก็รู้ Claire, how did your brother come to be burned by the Aesir? Well, Let this wait. Stay alert. Lunda. Right. Business time. Here. Oh, well, thank you so much. Elf has been itching to get her ball back all dang winter. It's her favorite color. What? Now, if you could find the rest of my armor set I left out there, I'll repair it for you. Free of charge, even. Oh, actually, any dwarf can. I just didn't think you'd get my orc for me if you knew that. Sorry, y'all. Good thing you were so cautious, brother. Quiet. he's right, Mimir. Show respect. The squeaky toy could have been the death of us all. And it nearly was. Do not laugh. It's hard not to, brother. Try. Okay. Okay. Sure, I'm open. That'll mess some folks up. Hope you're feeling violent. And now for the goddess. Somebody ought to save these, even if the Vanir won't. Need something special? What's the Witch of the Woods need? Wait, feels like there was something else. Hitting the road or chewing the fat? เฮ้ยเหลือแค่ทางขายเก็บของเล่นให้สันติหน่อยว่าต่อไป Oh shit.
ว้าวอันนี้เท่ว้าวมาสเตอร์พีชเพชรอยู่ที่ไหนเอ่ย Despite his actions in Midgard, Atreus does still care for you. I know. I raised a son too. It may be hard to believe, but he was quite similar to Atreus at this age. Is it done? He adored Are his they dead? father, always wanted to do right by him, and was constantly frustrated that no matter what he did, he never could seem to get his approval. It He is done. confided, "Your friends are at peace, Good. and I'm sorry. Had I been here, I would have prevented this." Do you think us lost babes, incapable of making our own choices? No, but We made a mistake, but it was ours to make, not yours to prevent, even if you had been here. Yes, you're right. Goodbye, Gunhild. Goodbye, my goddess. What next? Kratos, thank you for taking the time to help my people. I helped no one. They were already dead. Oh, but you did. You put their spirits at ease, and that has eased my spirit as well. I feel lifted. Enjoy it. It will not last. You're right. There are most certainly other corrupted sisters out in the realms. You always know how to end on a cheery note, brother. What the fuck? The black lady. Freya, how did your brother come to be burned by the Oi. Aesir? Well, Freyr got it into his head that
he could improve relations by sharing our magic with them. อันหนึ่งชวนไปเล่น Vanir สักอย่าง techniques for การันตี bountiful harvests, enough to feed their whole population. Getting set on fire was the thanks he got. That's true. The Aesir were too undisciplined and impatient for the subtlety of Vanir spellcraft. So when things went wrong, they blamed their teacher. So Freyr was a guest when Odin burned him. Not exactly. Odin didn't mind locking Freyr up. He saw the potential of the magic and wanted to know more than how to improve crop yields. It was a mob of lesser Aesir, bitter and short-sighted, who tied him up and lit him aflame as punishment for the sabotage they imagined him guilty of. โอ้โหอะไร Obviously, ไม่ได้ he ดูเลย survived. In fact, he used the opportunity to escape. But such an affront made war inevitable. Freyr certainly wasn't the same after that, at least for a while. His carefree ways were replaced with ขออนุญาตโทรมามีอะไรมันแอบกันอยู่ในนิดนี้ มัน เอ้ย เนี่ยมาแล้วเนี่ย มันไม่ขึ้น มา ค ละ ำมันไม่ขึ้นคอมเมนต์ในช่องมึงได้ไงวะมัดกูไม่ยอม 5 คนเล่นเกมเป็ดก็ได้เนี่ย มันขึ้น เล่นน้ำที่อะไร5 คนไม่รู้ ไม่เอากูจะดูมันเล่นก่อนอม กูสร้างบ้าน กูจะดู ละ มันเล่นก่อนอม กูยังไม่ได้กับมัดเหรอเขาแล้วบอก มัดมึงรู้เลยไหม ฮะ เสียงสตรีมโคตรเบาเลย กูรู้ กูไม่ได้พูดดังด้วยซ้ำแม่กูนอนอยู่พูดดังไม่ได้ มันสตรีมทำไมครับ อยากได้ผู้ติดตามเพิ่มไหมเดี๋ยวผมติดตาม ได้ดิ นี่ เอาดิ สตรีมคนดูเยอะ กู มันอะกู กู จำได้อะ กูจะสร้างครอบครัว เฮ้ยแชร์ลงเฟซไว้แชร์ลงเฟซ อย่าไอสัตว์ เชื่อกันแชร์ครับน้อง นี่นแหละไอ้ไลฟ์ขอยมัดที่คนดูเยอะๆคือไลฟ์แอล ส่วนใหญ่ที่มันคนดูเยอะๆมันเป็นคลิปเก่าด้วย ๆเฮ้ยไอแพมไม่ใช่ไอแว่น อืมมา มึงรู้ใช่ไหมว่า YouTube มันสามารถแชร์คลิปคนได้แล้วกูจะแชร์ลงชุมชนกูอะ ต้องไม่ได้แชร์เรื่องจนมึงไม่ได้ไลฟ์มากี่ปี มึงไม่ได้ทำมากี่ปีแล้วภูมิ 5 เดือน ตั้งแต่ดีเฟนเดอร์ปะ ไม่ใช่ ส่ง ตั้ง วี แต่ เลยนะ ไม่ใช่ตั้งแต่วันพีทควยแล้วเนาะที่เป็นบอกว่า โอ้ย บวก 50%ในเฮีย ไป 150%ใน แต่ขอยมัดที่คนดูเยอะที่ไม่นานมากคือไลฟ์แอล แอลใช่แอล วันพีชอะไร50%วะ คิดถึงแอลเอาตอนไอ้มัดไอ้นี่อีกรอบดิเอาตอนไอ้แวดล้อมอีกรอบที่กูเปิด เฮ้ยเอาไอ้มัดค้างดิ เอ้ยมึงก็อยู่ช็อตเดียวกันนะมึงอยู่เกมเดียวกันไง อ้าวเหรอไอ้เหี้ยช็อตเกมนั้นมันเกมแปลกดีว่ะ อยาก ก็ร้อ รู้ งเลยมันก็ แชร์ให้ ค้าง ฟังเลย paranoia Game here and now. lashing out. มันไม่แค่จอย It doesn't excuse what he said at my wedding, but อืม I do understand where his anger ทุกคนยังจำคลิปนี้ได้หรือเปล่า คืออะไรอะ ผมจะส่งไว้ในห้องเมสเซจเลย เพราะว่านั่นแรงไงว่ามัด แล้วกูไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีดิสแยกอีกอันหนึ่งวะ นั่งมาดูในห้องเมสเซจดิ ไม่ คลิปหลุ นี่ ดน้ นี่ อง ของ ภู ต้ ผาน นี่ในของต้นนี่ในต้น อ่า ไอ้แม่มึงดูที่ห้องเมสเซจดิคลิปหลุดน้องภูผา มันมึงไล่สดรัวๆเลยเหรอ ฮะ คลิป กูแม่งกูขี้เข้าใจว่ามึงเข้าใจว่ากูขี้เกียจแบบถ้าทำคลิปมันต้องตัดต่อให้ดีขึ้นกูเลยไม่ตัดแม่งขี้เกียจ วิช็อตไอ้แว่นช็อตไอ้แว่นร้องช็อตไอ้แว่นร้อง ไลฟ์สดง่วงๆนี่แหละ ช็อตไอ้แว่นร้อง คือกำลังจะนอนไม่นานเนี่ยแล้ววีมันก็ไอ้เนี่ยถ้าก็เลย งานยืดจริงไงอยู่ก็พูดขึ้นมาก็บอกขอดิ ช็อตไอ้แว่นร้องช็อตไอ้แว่นร้อง Shot the bell off. ยี่สิบแบบโคตรแก่ไอ้สัส one of the ต้องดูฟัง many เสียงไอ้แว่นเว้ย occasions รอ Odin แป๊บ saw fit to Oh. involve me in a wager without my consent. I wish I could say that was the worst of his husbandly habits. What wager? I've told this story, brother. ยี่สิบแบบ She may tell โคตรเกลียด There ยี่ isn't สิบไอ้ that แบบ much ทำไม to tell. แก่อย่างงี้วะ I knew โคตร nothing เก of ย์ it อะ at ช็อต first, ไหน surely ช็อตที่ because วั Odin ด didn't ค้าง expect to ไม่ lose วัด me. ค้างอยู่ไหน ตอน วะ ไหนวะไอ้เหี้ย เฮ้ยแท็กเวลาไว้ดิพี่เวลาอ่ะ A ทำไมต้องกู mysterious ค้างวะ maiden the entire ก็มึง world ค้าง อ่ะ เออ ค้างแบบค้างจริงด้วยนะไม่ค้างค้างกันเลยอ่ะ But if you ไม่อีกคนนึงก็เคยเบรดด้วยกันตอนที่มันมาเล่นได้ปะ เด็กเล่นด้วยอ่ะ เคยดิ จำไม่เห็นได้เลยกูไม่เชื่อนะ เอ้ย เราไม่มีอะไรแบบนี้เรามานั่ง ผมเพิ่งรู้เลยนะครับว่าพี่มัดจะดังขนาดนี้ ไม่พูดไอ้สมมติทำนี้จะไม่เล่นแอลไหมล่ะ ไอ้เฮียแบบ ชาโด
ขี้เกียจแล้วกูเซ็งๆ แอ อะ ม มีแต่เพื่อนตัวเองโอเคที่ดูอะแต่นั่นก็เป็นเรื่องดี ไม่มึงดังมากอ่ะมึงตะโกนเล่ต้นนี้ต่อยเฮียละ ตะโกนเรียกไอ้ต้นนี้ นะเล่ต้นนี้ ไอ้ช็อต พ่อมึงอะพ่อมึงอะตี 2จะนอนอยู่แล้ว เขาจะนอนเรากลับบ้านวิ่งมาที่ตอนนี้ กูจะไปนอนไม่หลับ ก็เลยเข้ามาที่หาต้นนั่นแหละนั่นมันไม่หาว่ากูว่ากูเล่นต็อกเซอร์เล่น กำลังเรียน ดูว่าด้วยบอกดูดิว่ามันวิ่งอยู่กับไอ้ต้นมาบอกให้ผมไปทักว่าถ้าผมไปส่งรีบมาผมไป ก็ต่อฟ้า ก็เลยให้ไปเลยแล้วไม่ก็มากันเต็มเลยมาหมดเลย เด็กต้นตีมาคนเต็มดิเลย เนี่ยกูอยากรู้นี่ว่าคนที่มันเข้ามาคือใครอ่ะกูสงสัย เคยอะ ที่เสียคนที่อยู่กับกูตอนแรกอ่ะ ฮะ คนที่อยู่ที่ตอนแรกอ่ะ เฮียแฟม เขาไม่รู้ปะ อ๋อ ไม่รู้ พี่ยศลงเพลงหมูเด้งเลยอ๋ออะไรนะพี่ยศลงโน้ตเพลงหมูเด้งเลยพี่ว่าแต่พอแล้วไอ้แว่นอะไรใครเข้าดิสวัน อะไรกูแค่สงสัยว่าใครเฉยกูแค่ขี้เสือกอ่ะแค่นั้นคือ ไม่อะหมายถึงตอนไหน ตอนไหนอะไร อะไรมึงเข้าดิสอะ นิดนี้ดิ Odin asked me to cast กู a หมายถึงแบบ protection เป็นต้น spell มันคุย on กับเพื่อน him. มันไงแล้วมันคุย The โคต one รนาน I เลย used on my son. อ๋อ ตอนแรกไม่อยู่ในดิสกับคนตั้งแต่ประมาณกี่โม I งไม่รู้อ่ะ refused, ไอ้ต้นล็อกแกเฟลอะ ต้น throwing every object he could find. เฟลทิ้งไอ้เฟลทิ้งต้นแล้วไอ้เหี้ย There ไม่ was ต้นนี่เฟลรักไอ้ต้นคนเดียว นี่ก็ทิ้งต้นเลย เพราะว่าคุยเรื่องนี้กูตื่นแน่ No one could have lived like จริงเว้ย ทิ้งไอ้ต้นทิ้งไอ้เฟลแบบในใจเฟลมีแค่ไอ้ต้นคนเดียว ถูกต้องเฟลกว่าทิ้งเลย บ้า เฮ้ย เฟล ต้น เนี่ย บ นะ อกต้นบอกกูมาเองต้นบอกเอง มึงจิ้นอะไรกันต่อหน้าเขาไอ้เหี้ย ไม่รู้เหรอวิไม่รู้ว่าสองนี่เป็นแฟนกันอ่ะ เออ นี่นี่แบบเขารู้ตั้งนานเลย เหี้ย สักคีม ไปอยู่ไหนมานี่ไปอยู่ไหน ไม่ มา มึงรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงพูดจะเก็บอยู่ในเมมโมรี่ช่องนี้เว้ย เราจะลิ้น จะได้กลับมาดูไอ้สัตว์จะได้กลับมาดูกลับมาดูความระยำมาตอนมึงจางมึงหาไม่เจอเลย ก็ ตอน เปิด นี้ พวกไอ้ต้นถามคุยรายการเราเปิดไลฟ์มาดู เปิดไลฟ์มาดูเดี๋ยวก็รู้เอง มัน คนแล้วเนี่ยเล่นเกมเปลี่ยนไป มันคือเรื่องจริงเหรอต้นแล้วเรื่องที่เจ้าจะสู่สูตรเราล่ะ ต้นก็ตีกะหรี่เหมือนเวลาไปตีกะหรี่ตอนนั้นมีเมียแล้วก็ไม่ยอมอ่ะ รู้ไหม โอ้ย ต้นนั้นเขาสามารถหลับได้ทุกที่เลยนะเว้ย ใช่ดิต้นแล้วเราเป็นต้น ตอนเรียนตอนรอหน้าห้องหรือแม้กระทั่งตอนเคารพธงชาติยังหลับ เรา ได้ ได้เคยนอนนะง่วงมาก สุดยอด ๆแบบไม่ได้หลับจริงๆอ่ะแค่แบบแม่งใกล้แล้วอ่ะใกล้บรรลุ เราคิดถึงมันมากเมื่อไหร่เราจะได้เจอแว่นพี่ว่าน เอาเวลา2 ปี พี่ว่าน ว่า เราไปรวมตัวไปกินงานพี่ว่าน ที่บ้านอ่ะ วันนี้เล่นแอลไหมเดี๋ยว วันนี้อ่ะ เออ น่าจะได้อยู่ วันนี้มาแล้ววันนี้เป็นจันทร์นะ กูลบทิ้งไปแล้วแอล พรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ยาวไปเลยพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มันจะได้ยาวเลยไง ได้แล้ววันนี้เล่นอะไรวันนี้เล่นอะไรเกมเป็ดปะ เกมเป็ดไง พี่ว่านเกมเป็ดไปเจอด่านหนึ่งโคตรสนุกอ่ะได้มีวงล้อให้สุดเลยเนี่ย ล้ออุบาทเหี้ย มันเป็นด่านที่ทำให้คนเขาขยันทำงาน เข้าหนังมากเลยด่านแรกอ่ะด่านแรกที่กูเล่นที่จุดรวมกันแว่นกูทำอันนี้นะแว่นกูทำบัตรเชิญไปงานแต่งไอ้นั่นเนี่ยไอ้ต้นในเฟล แต่งงานกันแล้วเหรอจะแต่งแล้วเหรอ พี่แล้วพี่เวดดิ้งอยู่อ่ะ ไหนวะ แล้วแต่งกันวันที่32 ตุลาเนี่ยเฮียไม่รู้เลยเหรอเดี๋ยวกูทำคลิปไว้ให้แป๊บนึง ก็ส่งมาในช่องเอ็นดิทีนี่เลย กูส่งมาให้ เข้ามาหน่อยครับโอ้ยมันพาราดอกติดยาวยังผมอยากเล่นแล้ว เกมมันน่าเบื่อเกมมันเหี้ยเกมมันห่วย เกมกาก ให้เกมดีขาย ไม่เนี่ยหลักลงแอนบอลใน ดอกดีไหมมันเป็นเกมที่ดีนะเว้ยหาเพื่อนโคตรง่ายอะถามแว่นดูดิ เราเป็นเพื่อนเป็นปัก10 คนได้อะ ตอนเป็นฮัลโหลอะแม่งอยู่กันเป็นกลุ่มอะเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นแคนกันแล้วอะ จริงคู่รัก เวลาวิ่งทำเฟสกันตัว รู้ใจกันเลยอ่ะแบบซีแล้วอ่ะเหมือนรู้จักกันมา10 ปีอ่ะ
เวลาสมมติว่ามีใครมาแบบว่าแย่งฟาร์มหรือแบบว่ามาเพิ่ม แต่ว่ามันแบบว่าตีไม่รอแม่งโดนลุมกระทืบไปเฮ้ย แล้วโดนลุมต่อยอ่ะไอ้เหี้ยรู้สึกจะต้องหายว่ากูแบบได้เพื่อนยอดไล่แฟมก็ไปกดถอดหน้ากากพี่อ่ะ เอาผิดอะไรอะไม่รู้ไม่ผิด ต้องพี่แฟมไปถอดหน้ากากตอนลากตัวผอมอ่ะฮัลโหลมันอยู่ปะเนี่ย วีชอบ อะไรจ้า แฟมไปถอดหน้ากากตอนลากตัวผอมอ่ะแม่งไม่รอ ลากตัวพร้อมเรียบร้อย ท้ายอ่ะจะไปเล่น แต่ไม่เป็นไรชิวอยู่แล้ว คือแบบนิดนึงมันจะแปลงร่างอยู่แล้วอ่ะ อยากรู้บอกขาดเท่าไหร่ ขาดแต้มเดียว รู้ไหมถอดหน้ากาก แล้วไปกดถอดหน้ากาก มันไม่ยอมเปลี่ยนร่างให้กูไอ้สัตว์ ไม่ในแฟมอ่ะไม่ขาดแต้มเดียวมันจะกลายเป็นอะไรวะ สุดยอดโต้เหี้ยแม่งไม่เป็นกดถอดหน้ากาก กูไอ้เมนอสเขาแปลงร่างให้กู อ๋อไม่พี่ฟังนะถ้ามีน็อตอะผมแนะนำให้ไปฆ่ามอนอย่า AFK มานานไปฆ่ามอนดีกว่าแป๊บเดียว แค่เดือน45 นาทีไม่ยังไม่ไปไหน ชั่วโมงนึงไม่ใช่เหรอ บอกชั่วโมงนัดบอกชั่วโมง ต่อยเหี้ยแล้วบอก แต่ว่าถ้าฆ่ามอนมันจะ มันจะลดเวลาให้ใช่ อุ้ย มาทำอะไร เป็นไทยโซ แต่ใช้สูเหี้ยเลย เฮ้ยเรานึกถึงหวานๆกันหน่อยไหม เขาจะเอาชวนยูกิว่ะ อ๋อ เขาจะชวนเล่นยูกิว่ะ อยู่บานที่อะไรวะ หวาน 2 สัปดาห์ยังเนี่ยอยู่กี่เลย ไม่ถ้าสมมติว่าบอกวันนี้กูนึกถึงลัคกี้บ็อกกันนี่ ไปแล้วลองไป จะเล่นลัมเบอร์ไทคูนนึกว่าไอ้ที่ ไม่เอาแล้วเบื่อลักกี้บ็อกไม่เอาแล้วลักกี้บ็อกก็ชอบเบื่อ ลักกี้บ็อกไม่น่าเบื่อลักกี้บ็อกโคตร ลัคกี้บ็อกโหด มีแต่พวกกระจอกนะที่บอกลักกี้บ็อกน่าเบื่อพวกโดนกระจอก กลัวจะไม่ได้เป็น ปืนมารดาบมารทำฟันฝัดทั้งหลายอ่ะ หมอน เล่นออตาดีกว่าไหมทุกคนที่วันมา ไม่เอาออตาอย่างนี้ออตา โอ้เล่นออตา เล่นสนุกดีเลยว่ะเมื่อไหร่มันจะอัปเดตคริสต์มาสวะรออยู่นะเดี๋ยวเล่นทีนึงอ่ะ ไอเซนเขาประกาศอัปเดตแล้วเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าเขาปิดแบบปรุงนานมากเลยอ่ะไม่รู้มัน ไม่ใช่ฟรีเลนนะ ยี่จะพูดก็แบบฟรีเลยครับ แต่เอ เคยบอกว่าจะอัปเดตแกนทิสตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะยังไม่เห็นอัปเดตเลยแกนทิสไหนอัปเดตครับ มันก็รู้ว่าไอคนที่ประกาศอัปเดตชื่อที่เหี้ยอะไรเอง เปยูนะ เชื่อมือดูไม่ได้ยี่นั่นขี้บิดทุกคนก็รู้เขารู้กันหมดแล้วอ่ะ พี่บิดที่อะไรเขาอัปเดตงานเฉยๆคิดว่าไอ้เหี้ย บิดตลอดอ่ะ โอ้โหนั่งบิดเนี่ย วันนี้ กู วันที่ ดู 10แล้วใช่ปะ บิด กูแค่อยากจะบอกว่าพรุ่งนี้กูต้องไปโรงเรียนแล้วอะ ฮะ It used to be sacred, โรงเรียนกูมีนโยบายปิดธันวา vandalized. ก็คือไปแป๊บเดียว Hopefully the แล้วก็ปิด objects ธัน I'm วา looking for are still here. อือฮึ The door is shut. แล้วไม่ใช่ว่าธันวามันปิดปลายภาคอะ We'll need to light ไม่ใช่ both วัน of จันท those ร์มันไม่หยุ torches ด to โอ้ open โหพี่มันปิดไปยันนู่นเลยปะ ใช่พอเวลาปิดธันวาแล้วก็ปิดยาวไปปีใหม่อะเออวีโดนต้มตั้งแต่ต้นเดือนธันวาเลยแบบต้นเดือนธันวาเลย ไม่วีมึงแค่ทนเรียนอีกแค่10 กว่าวันมึงก็ปิดแล้วนะไม่คุ้มยังไงเนี่ย ฮะแค่10 กว่าวันมึงก็ปิดแล้วคืออะไรวะ ปกติแล้วปลายภาคอะธันวาก็จะปิดประมาณ17-18กัน แล้วก็ยาวไปยันในนั้นเลยเผลอๆกินไปยันนั้นด้วยกินไปเดือน2ด้วยถ้าปิดปลายภาค ไม่ใช่ปลายภาคมึงปิดกุมภาเหรอปลายภาคเขาปิดกุมภามีนาไม่ใช่เหรอไม่รู้ว่า เริ่ม2แล้วปลายภาคเขาปิดกุมภา สรุปใครมั่ว แฟม กูให้บอยแล้วเหรอ อันนี้แฟมมาเพื่อนนอนไหม อาจจะไม่นอน อยู่กินธันวามามึงจะนี่กูเอง นอนไก่ต้นนะหลับคาที่กันให้หมด ไม่รู้นะกูจะบอกว่า ต้นตื่นมาอยู่7 คนแล้วทุกคนนอนกันหมด Look, ต้นตื่นมาหรือคนแม่งนอนอยู่อะไรเงี้ยแล้วอยู่พี่อยู่ในเสียงไม้พี่วันก็มีเสียงนังแจ๊ะออกมาเลย พี่ว่านพาถึงมาเข้าห้องหน่อย
พี่วานนางสาวข้าว Its เมื่อ flames ก่อนไอ้ต้นจะตื่นนะจริงก็ไอ้เฟลอย่ารอแล้วก็จะงงว่าทำไมคนเยอะ แต่เฟลก็จะนั่งเรียกอยู่ว่ามันจะนั่งเรียกอย่างแรกไอ้แว่นไอ้แฟมไอ้แว่นไอ้ต้นอยู่อย่างเงี้ย ต้นไม่เรียกหรอกไอ้เหี้ยมันรู้อยู่แล้วไอ้ต้น มันน่าจะรู้อยู่แล้วแต่สองไอ้พวกกูนี่แหละมันน่าจะเรียกอยู่แหละมันน่าจะคิดว่ามารอเล่นหรือรออะไรสักอย่าง ไม่นอนแล้วแหละนอนเขียนสถานะไว้ด้วยพวกกูนอนกันหมดอะเวียนที่เป็นพวกกูนอนกันอยู่ พวกกูไม่อยู่อ่ะพวกกูไปพวกกูบิดอ่ะ จำลองการเป็นในต้นนี้ จำลองกันเป็นในต้นนี้แล้วมันคุยเนี่ยมันคุยในคอมเหรอหรือมันคุยในโทรศัพท์ โทรศัพท์ตลอด พูดถามเลยเถอะไอ้ต้นแม่งหลับขนาดที่ไม่ได้ยินเสียงในดิสเลยเหรอวะ มันเอาโทรศัพท์ก็อยู่ข้างหูมันนะเอ้ยไม่ได้ข้างดิถ้าข้างก็ต้องกล ไม่มันกูก็ได้กูเคยหลับคาดิสอยู่แล้วแบบกูได้ยินแล้วอะแต่กูไม่ลุกขึ้นมากูก็นอนต่อ เอลวี่ไงเอลวี่ไง จริงเออวีไม่เออวีบิดอันนี้แบบว่ารู้อยู่แล้วแต่ไม่อยากมาคุยด้วยชัวร์ จริง นี่บิด ไอสัตว์คือกูจะนอนแต่กูนอนไม่หลับ ไม่เออวีคือไม่อยากมาคุยด้วยไงก็เข้าใจไม่เหมือนพี่ว่านนี่ขนาดเขาหลับอ่ะเขายังไม่มีตอบนะเว้ยบางครั้งอ่ะ กูเคยหลับ เราเบอร์ แม่งกูเคยหลับ เคย พี่เป็นว่าเคยหลับไปดิหลับไปดิ ไม่งั้นพี่จะมียศนั้นในดิสผมได้ไง อะไรหลับไปตายคล้ายๆนะ อ๋อกูเคยหลับในดิสอยู่2 รอบ ไม่เคยหลับแล้วทำไมยศกูไม่ว่าอะไรยศเยอะที่สุดในทิศแล้วนะรู้ตัวปะ พี่วานมีทุกยศในดิสอ่ะ มีกระทั่งบิ๊กซีอ่ะ พี่ เก ทำ โอม ได้ แล้ว ไง เขา วะห เรื่ ลั อง บไป ได้ ดิ ไม่ได้ไงวะไอ้บิ๊กซีอะเกโอมแล้วเขาเรื่องนี่ so much about โอ้ยคิดถึงน้องผู้หาว่าน้องผู้หาจะกลับมา only ที่กลับมาแล้วผู้ป่าเขาไปเซตดีแล้วอะ เรื่องไว้นะมันเลิกกับเมียแล้วมันกลับมาคือพวกนี้อ่ะ ไม่ผู้พาเขาเวทีดีแล้ว ผู้พาไปเทสดีกับเมียอย่างนั้นเหรอ ไม่ผู้พาเขาไปเวทีดีแล้วตอนเนี้ยเขาไม่ใช่เด็กก้าวร้าวเหมือนที่พวกเรารู้จักแล้ว โอ้ยเฮียจะบอกอดิสมาแต่จะด่าพ่อ ผู้พาเก้าเล่นมาดีเอาอย่างวะ แล้วตอนนั้นมาอยู่ มันมีอยู่วันหนึ่งมันทักIG ผมมาอยู่ผมก็งงเหมือนกันมันทักมาโคตร เฮ้ย ดี ขอไอจีผู้พาขอไอจีผู้พา นัฐากรบุญเลิกพิมพ์เอง ก็ถ่ายตอนบินเลิกอ่ะ เอ็นอะไร เฮ้ยแฟม ไม่ใช่ตัวเอ็นภาษาไทย เอาปะ นักกรเหรอ นัฐากรบุญเลิกนอนเนียนด้วย แล้วก็ไม่ใช่ไอทอทงด้วยมันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างจะไม่ได้ ส่งให้ได้นะต้องการ เฮ้ยไอแฟม อ๋อ กูรู้ ไม่รู้ไอผู้หามันขอโลบมึงหรือไม่ขอโลเวลามันเรียกไอพี่แฟมอ่ะ ก็คือ ไอพี่แฟมเนี่ย ไหนเอามาดิเอามาดิมันเรียกแฟมได้มั้ง แต่หน้าไอ้ภูผาไม่เหมือนใครไม่รู้เลยที่กูเคยรู้จักไอ้ที่มันติดอยู่ใต้เจอสมองเนี่ยมันเคยเจอ หน้าเหมือนทีมนะ the Hewley family. ทีม ไม่เหมือน เฮ้ย One of เทสดี อยากเด็กกระโปรงอยากเด็กกระโปรง ไม่เห็นว่าหน้ามันคล้ายไอทีมอยู่แล้วแต่ไม่ชอบไอทีม กูมีรูปพนันในนี้นะแต่ที่มันพนันอะไรแพ้กับกูสักอย่างแล้วมันตัดไอ้ที่แล้วมันไปเล่นตรงผมกินตลา โอ้ มีแล้ว เคยกูถ่ายเหี้ย เชียร์เทสดี ลูกหลาย มันยัง เชี มี ยร์เทสดีเล่นกล้ามข้างไข่รัดไข่นี่ตัวเธอไอ้ ดอก เหี้ย ยศหนึ่งมันตอนเล่นกล้ามไหมแล้วนี่มันเล่นด้วยเหรอ ผู้ป่าเขาเป็นคนใหม่เขากลายเป็นผู้ป่าที่เรา ล้างทอง แลนด์ผู้ป่าเจอมาโดแลนด์เนี่ย กูไม่เห็นมันเข้าเลยนะแต่ว่า ร่างลาดใหม่ ไม่ใช่ว่ามันขายดีไปแล้วเหรอ เข้าขายไปแล้วเหรอ เนี่ยแฟมเอาคลิปหลุดน้องผู้หาไปดูเนี่ย ไม่เอาอ่ะดีเต็มเครื่องก็ เชียร์ภูผาใส่เว้นเทสดีสุดหล่อนัมเบอร์วัน หล่อไปตอนนี้กลายเป็นตัวหล่อผู้ป่าไปแล้วจากเด็กกระโปรงทุกวันซีนข้างไข่ ไม่มึงจำคำเมื่อก่อนได้ไหมเวลามันเจอพวกนี้ไอ้เหี้ยพวกเสี่ยวอ่ะ ไอ้เหี้ยพวกเสี่ยวมึงเสี่ยวเอง แม่งยังเสียงมันได้อยู่เลย เมื่อก่อนในภูผามันแอนตี้ไวรัสไก่พวกนี้มากเลยนะเว้ยแต่เมื่อเข้าร่วมมา แอนตี้ไวรัสหมายความว่าอะไรวะ โง่หรือแกล้งโง่ ไม่แอนตี้อะไรแอนตี้ไวรัสติดมาด้วยอะประเด็นนะ เอามึงไม่รู้เหรอว่าในตอนเนี้ยไวรัสก็คือการแพร่กระจายถูกไหมล่ะไอการแพร่พันธุ์อาจจะได้มาจากอย่างอื่น look at this. มันกูก็นับเป็นไวรัสหมด กูกำลังแผลอยู่ใช่ปะ กูไม่ได้แถกูพูดความจริง ว่ามันแฉ มันแผล เอาเวลาพี่เป็นไวรัสพี่เป็นพวกโควิดอะไรพวกนี้พี่ก็ต้องติดมาก่อนถูกไหมล่ะ ไม่รู้กูไม่เคยเป็น เราไม่เคยเป็นโควิดเหรอโฮส โคตร กู ผ ก็ ม รอ เค ด ยเป็นโควิดแต่ผม กู ไม่ ก็ เคย รอ ฉี ด ด แล้ วั ว คซีน โควิดอ่ะ
ไม่กูความรู้สึกนะจากการที่เคยติดและเคยฉีดวัคซีนกูฉีดวัคซีนกูทรมานกว่าติดอีกไอ้เหี้ย ตอนเรื่องโควิดมัน แม่งตอนฉีดวัคซีนไหนไอ้เหี้ยร่างกายแม่งไม่มีแรงไม่มีแรงแบบ พี่ว่านแต่พี่รู้เลยเปล่าว่าตอนผมไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วผมเป็นอะผมโคตรทรมานเลยนะเว้ย After the ceremony, we had a new one แต่ตอน named ฉีดแล้วมันเป็นอ่ะมัน each ไม่ได้ more ทรมานขนาด beautiful นั้น than the last. แต่ผมไม่เคยฉีดวัคซีนเนี่ยแล้วผมเป็นอะแล้วแม่งเหมือนจะตายอะเหมือนจะตายให้ได้ไอ้เหี้ยโคตรทรมานอะ So I wouldn't ตาม forget กูเป็น home. กูแบบไอ้ ไม่ เหี้ย ได้ใช่ไหม ไทย ให้ตัวหมอบอก แค่ ว่าจะรอทรมาน โอ้โหแค่ลุกพี่เรารู้สภาพนะ ผมแค่ลุกใช่ไหมแค่ลุกจากเตียงอะจะเดินไปปิดไฟอะยังแบบว่าคิดว่าทำไม่ได้อะ จังตัวจะระเบิดสรุปเรื่องอะไรนี่หรือว่านั่งโพสไปเรื่อย นั่งหมู นั่งหมอเอาไว้ให้สตรีมไอ้มัดมันเก็บเอาไว้แล้วค่อยกลับมาดูกัน ไม่มึงจะให้มึงเล่นอะไรอะปิดคอมไปแล้วปิดปลั๊กปิดทุกอย่างอะ ๆว่านี่ว่าเก็บในโหดวะ มึงรู้ไหมมันควรทำอะไรแฟน ทำไร ไอ้มัด ว่า ฮะ มีคำถาม ว่า ไอ้ไม้เป็นไงบ้างแล้ววะ ก็ปกติไม่ได้แย่มันเปิดเซิร์ฟไหมครับ หาเงินเลี้ยงตัวเอง เดี๋ยวมาครับ อืม เอ้ย ไม่พี่ว่านพูดว่าอะไรนะ โอ้ยรู้จักอยู่แล้วไม้ รู้จัก I รู้ can't จัก read that เป็น from here. คือไม้เป็นคนที่ทำให้กูรู้จัก มัดแล้วก็ภูมิ แล้วก็ท้ายโซ โอ้ยเมื่อก่อนเราไม่ได้เรียกโอวี่แบบนี้อ่ะโอ้ยคุณธนกิจอ่ะ เฮ้ย กูบ้าตัวเองนะ กูอยากเรียกด้วยว่ะกูเดินนักกิจ กูเรียกมันคุณธนกิจอ่ะ เอ้ยอย่าคางเสียวเอ้ยอย่าคางเสียว นี่ได้เอา เดี๋ยวโอ้ยอย่าลืมนะออกไลฟ์อยู่ เอ้ยอย่าคางเสียว วิเสียวอะ กินนาทีวัดกินนาที Thought I'd feel peaceful. วิครับเสียวเลยวิครับเสียวเลย 2 ชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงกว่า บันทึก บันทึกวิครับเสียว พี่คางเสียว ร้อยแต่ที่กูจะเอาไปตัดแล้วกูก็จะเอาไปตัดเข้าอันนี้เข้าซาวด์แพดของดิสกู แล้วแม่งก็กดรัว วิไม่ครับเสียวรัวๆกดเป็น10 ตอนเล่นอะไรอยู่แล้วมันกดใส่มันเขินตายแน่เลยอ่ะ แล้วมึงเอาลูกคัดลีเพื่อนเข้าไปด้วยดิ โหตายฮะ ลูกคัดลีเพื่อนแบบเสียงหาย เห็นนะเอาคุณธนกิจมากนะ ไม่เอาคุณธนกิจครับไม่เอาคุณธนกิจโน อย่าตั้งชื่อผมเรียกในนี้ใช่ไหมนะครับไทยเวียนนะจิมจะเขียนเป็นคุณธนกิจ ว่าโอวี่ทำไมกูถึงมาเรียกโอวี่ได้ไงวะ ไม่รู้ดิ ก็มันเป็นก่อนเรียก ตลอดเลยนะ แล้วกูรู้จักแว่นได้ยังไงวะ รู้จักอะไรกันทีปะ ไม่ถามนี้ก่อนกูรู้จักพี่ว่านกับวี่ได้ยังไง พี่ว่านมากับพีทพี่ว่านมากับพีท แล้วพี่ไปถามบ้านได้ไง ก็ตอนนั้นเราจะทำเกียร์ 2กันเราต้องการคนแบกพีทก็เลยบอกว่าเนี่ยพี่ว่านเอาแม่งมาแบก ใช่จำได้จำได้แต่วี่เนี่ยไปยังไงเนี่ยมึงผุดมาจากไหน ไอ้วุฒิใช้พีพีบ้างไอ้นี่แหละมันมาอย่างนี้ตรงพีพีชัวร์ เหรอทำไมภาพจำมันเป็นภาพจำตอนที่ว่าตอนอันนี้วะตอนไม่ใช่แกนพีทอะแต่จำไม่ได้ว่าอะไรอะ ภาพจำดูมีแต่มันท้าต่อย แต่ภาพจำมาคือมันท้าต่อยแต่แกนพีทไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร ก็เอาวี่มาในช่วงแกนพีไม่ใช่หรอ แกนพี ช่วงนั้นเหมือนฟาร์มตันแล้วมันก็เลยอยากจะหาอะไรทำ PVP แล้ววี่ก็ PVP เก่งพอตัว แล้วมัดอะคุณรู้จักมันได้ไงอะ ก็ไอ้ภูมิ กูลากมา เดี๋ยวนะกูเข้าดินนี้มาได้ไงไม่หมายถึงแบบดินมิดอะ ยืดดอด แกนพีเนี่ย ก็ จำได้เมื่อก่อนวิมันตั้งปกเป็นตาจากแค่กระสุน ใช่ แล้วมันขายยาวเลยช่วงนึง อ๋อที่หายไปไม่ใช่หรอกอย่างเงี้ย เบื่อ ตอนนี้ ไม่ทำรู้ว่าคนละคน โอวี่ตอนนี้เท่าไหร่โอวี่คนที่เท่าไหร่โอวี่คนที่เท่าไหร่ ตอนถ้าช่วงตอนม.3อ่ะก็มีอยู่แค่คนเดียวเลยแบบยาวเลยจนจบม.3 มีกี่คนแล้วหลายคนละ ไม่มีเฮียอะไรเลยครับไม่มีครับตีครับ หลายคนละ ฉีก เรื่อง เลย หลายคนละ ระหว่างเราคุยกันเนี่ยไอ้มัดกำลังบวกกับหมาป่าพยองเดทอยู่ในนี้ เมื่อกี้ฉีกถุงเลไปละไม่ต้องห่วง บวกกับหมาป่าพยองเดท บวกกับหมาเปล่าอะเฮียดุอะ
ชาโดว์มาสเตอร์กู เดินฉีกถุงเลยแล้ว พุทธมึงก็ไลฟ์สดดูไลฟ์มัดดิ บอกว่ามีช่อง YouTube มาแนะน อุ้ยจ้ะ เฮ้ยอย่าไลฟ์นี้ไม่ดีนะไลฟ์นี้ไม่ดีนะหลุด แบม หลุดคือดังคือมันดังไม่ได้ไลน์นี้คือดังไม่ได้ ปิดเป็นส่วนตัวด้วยมั้ย ไม่ปิดกูเก็บไป เดี๋ยวตอนกูเจอไอ้แว่นแรกๆกูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เจอเลยไม่ค่อยดีไงที่กูปาดมึงไง โอ้ไอ้เหี้ยไอ้ชั่ว ที่กูปาดมึงแล้วกูโดนแล้วก็โดนไอ้เบส ใจเลยมึงไม่ให้กูเล่นคุย ปาดเลย อะไรอ่ะ ตอนนั้นเจอกันได้ไง ำกูรู้นะว่ากูเจอไอ้วุฒิได้ยังไง เหี้ยแล้วกูก็ไปไล่ฆ่าไอ้แว่นอ่ะ กูเจอไอ้วุฒิได้ถ้าจะไม่ผิดน่าจะจากมิกแล้วก็ไม่ก็ใครสักคนหนึ่งนี่แหละ มันอยู่ข้างบ้านกันนี่ ใช่แล้วเสร็จทีเนี้ยมันหลอกกูด้วยนะเว้ยแว่น เห็นไหมวุฒิเป็นร้ายเว้ยวุฒิเป็นร้าย กูเหลือขี้เยอะไป ไม่มันเอางี้นะมีคนร้ายกว่าไอ้ภูมิอีกเว้ย ก็คือคนที่แนะนำมารู้จักอ่ะ ไม่กูอยากจะบอกว่าไอ้วุฒิอะเมื่อก่อนอะที่มันคุยมันเล่นอะก็ปกติใช่ไหมแล้วเหมือนตอนแรกแม่งคุยอะไรสักอย่างอะแม่งคนอื่นเห็นหน้าไปแล้วกูเลยอยากเห็นหน้าเว้ยมันเลยส่งหน้าใครมากูเว้ยแล้วมันก็บอกว่าเนี่ยแหละกูเองอย่างงู้นอย่างงี้ไม่ก็สาธยายเฮี้ยอะไรไม่รู้ โอ้ย ถ้ามีแบบว่าถ้ามีรหัสเก่าอยู่อะกูจะเปิดให้ดูเลยแชทมันอะ แค่นั้นสิวๆเว้ย ไอ้มัดมีเป็นปึ๊บ ไม่ใช่เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องนั้นแค่นั้น ไม่ใช่เรื่อง สิว กูมันมี คือคนที่แนะนำที่แนะนำให้รู้จักกับไอ้ภูมิ เว้ยเพราะว่า โอ้ยเหี้ย ร้ายจัดอ่ะ แม่งยอด ไม่ เรา ต้องเราต้องการอยู่กับคนดีเราไม่อยากอยู่กับคนชั่วมัด อันนั้นคือยอดนักบิดเลย ไม่ถ้าคำพูดเมื่อกี้ของมึงเป็นจริงนะทั้งเฮียนี่ก็เฮียทั้งไอ้สัตว์ ไม่คือไม่ไอ้ภูมิมันแย่ก็จริงแต่มันปรับแต่มันก็ดีขึ้นอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ อะไรอะปรับตัวมโหฬารกา มันปรับตัวมันดีขึ้นได้ดีกว่าแต่ก่อน แย่มาก โอ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะน้อง เฮ้ยมาเลย ใครเกินหน้า เอ้ยย้อนดูกี่ชั่วโมงเพื่อน สตรีมกูดีเลยนิดหน่อยอ่ะหาดูไม่นานหรอก ไอ้เหี้ยเอ็สตาร์ทรถเมื่อกี้มันโหดอ่ะ ไอ้เหี้ยขับรถไปไหนครับน้องขับรถไปไหนครับน้อง พี่ครับอะไรวะไปหน้าซอยเท่าไหร่ครับพี่หน้าซอยมันดีชิ้นไหน เรื่องอะไรนี่เราควรอะไรดีๆเว้ย เมื่อกี้จังหวะเงียบด้วยนะจังหวะอยู่ไม่อยู่มันดีเนี่ยสตาร์ทรถไปแล้วบึง เฮ้ยโอวี่ จริงๆนะกูว่านี่ยังเบาเลย โอ้ยอยู่ไหนวะ อะไรนะ ยังไง แป๊บไอ้เมื่อกี้นี่ยังเบานะ เบาแต่นะมันยังไม่ได้ยินนะเว้ย 2 ชั่วโมง 39 รู้ได้ไงวะ 2 ชั่วโมง 39น้อง รอไลฟ์จบแล้วไปแท็กเวลาจะได้กลับมาดูได้ รู้จักไอ้ตัวได้ไงวะ พี่ต้นเหรอ ไอ้ต้นเนาะรู้จักผ่านไอ้แว่นไง แล้วรู้จักได้ไง ไอ้เหี้ยถามเลยโง่ๆวะ คือไอ้แว่นแนะนำมาว่ามีคนเล่นไฮโซกูเลยแบบไปแบก ได้ไหมวุ้นถามเลยมึงกับกูอยู่ห้องเดียวกับมันไม่ใช่เหรอ ถามเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยยากคืออยากเห็นหน้าแว่นอ่ะเห็นทุกคนบอกว่าแว่นหน้าคล้ายกูอ่ะ สั้น อยากเห็นหน้าแว่น ไม่เอวี่มึงฟังกูนะกูเคยเปิดให้ดูหลายรอบต่อหลายรอบไปนะ เฮ้ยเปิดอีก ไม่เอา ขอเสียว ถ้ามึงเปิดกูจะไปนอน ส่งมา เดี๋ยวเลยไหน กูมีแต่ตอนรูปมันเด็กจนปัจจุบันอ่ะกูมีตอนรูปมันนั่งกินแล้วทำหน้าเป็ดด้วย ส่งมาขอหมด ถ่ายแล้วมันยิ้ม ไม่เอานี่แต่ไม่ใช่ปัจจุบัน ขอในแฟม แล้วก็มีรูปงานเนี้ยงานคริสต์มาสโรงเรียนสีโรงเรียนสีแล้วมึงไปถ่ายตรงนั้นอ่ะ แม่ง ขอในแฟมอยากได้อยากดู เขิน ขอสัก2 รูปแฟม คนกันเองเขินทำไม ขอ2 รูปแบบเด็ดๆ มันไม่ได้ถ่ายเองนะเว้ยพวกกูบังคับมันถ่าย มันบังคับกูอยู่ไอ้เหี้ยตรงไอ้นั่นน่ะที่มันเอาหน้าใส่ไปแล้ว ขอ2 รูปกดไลค์ เด็ดๆเลยแฟมขอ2 รูปเด็ดๆแฟม ว่า วี่ก็เปิดกล้องยิ้มหวานดิวี่เปิดกล้องยิ้มหวานดิ
ผมยาวเท่าไหร่ เรา แล้ว มันเปิดจริงนะเรามันเปิดจริง ไม่ต่าง เอ้ยเปิดจริงด้วย เปิดจริง อะไรเห็นเข้าเยอะอะไรอะเราอ่ะเยอะ อะไรอ่ะ เปิด กล้อง จริง น้ำ มันเปิดกล้องยิ้มหวานจริง เหลืองเตอร์ เฮ้ยวี่ผมยาวจังวะ สวัสดีครับพี่หล่อสวัสดีครับ เฮ้ยอะไรอะ ที่อยากผมไปตัดผมมาเมื่อ2 วันที่แล้ว เฮ้ยบ้านเขามีแอร์ติดด้วยอ่ะว้าวกูอยากจะบอกกูชอบพัดลมตัวเดียวทั้งชีวิตเนี่ย เอ้ยเกิดแต่ห้องกูก็พัดลมนะ เจ๋ง อยากได้ลูกแปมมากเลยครับพี่อยากได้มากเลยครับพี่กูมีนะมือไหมวะ อยากได้ลูกแปมกับลูกแบนมากเลยครับพี่ แป๊บมึงโหลดเนี่ยมึงไม่ต้องหาเนี่ยไอ้เจ้าโปรไฟล์ดิสเนี่ย โปรไฟล์เนี่ยไอ้เหี้ยโปรไฟล์ดิสกูก็ตั้งอยู่เนี่ย ในโปรไฟล์ดีไม่อยากได้ลูกแบนผมมีแบน ที่ผมส่งครับตอนแถลงแอร์ให้ผม แล้วมึงจำตอนมึงอยู่ห้องน้ำได้ไหมพี่อ่ะ ยิ้มหวานแล้วในรูป บ้านเลยน้องไม่เคย หน้าเดียวพี่เราเห็นแค่ครึ่งหน้าเนี่ยมันไม่หมาเลยโอ้โห เป็นน้องไม่เคยเป็นน้องไม่เคยดิ ยิ้มหวานพอไหมคะ กินออกแลนด์เลยพี่ กินสายแรงเลยครับ เฮ้ยแล้วตอนนั้นมึงคิดอะไรอยู่ว่ามึงรีวิวห้องน้ำอ่ะ อ๋อไอรีวิวห้องน้ำนั่นนะกูแค่อยากสนิทกับมึง มึงเรื่องไม่เตะอะไรอ่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะแม่งแถมรีวิวห้องน้ำมึงทำมันหน้า แว่นกูแม่งรีวิวห้องน้ำเลยนะเว้ย อยากได้ลูกแบนกับพี่อยากได้ลูกแบนกับพี่ โรงเรียนนะกูเป็นพวกที่แบบว่ากูปวดท้องบ่อยเว้ยและกูเลยจะเป็นคนที่ว่าแล้วกูแจแผนกอ่ะมันเป็นห้องน้ำแผนกไงกูต้องไปขอถึงกับคุณครูอาจารย์ท่านหนึ่งเว้ยแล้วกูจะขอจนแกจำหน้าได้อ่ะเวลากูเดินไปหาแกใช่ไหมแกถามเลยเอากุญแจห้องน้ำใช่ไหมอันนี้ ขี้บ่อยขี้ ก็แต่ทีเนี้ยกูเข้าบ่อยเกินเพื่อนในห้องมันก็สังเกตเลยกูเลยรีวิวห้องน้ำไม่กันไหนๆกูก็เข้าอยู่คนเดียว ทั้งเต้าหนาว ดูหน้ามันไอ้เหี้ยหน้า ที่อะไร นี่เอาไปดูไอ้แฟมรูปดีเครื่องกูทั้งหมดอ่ะมีแค่นี้แหละมีตอนในแฟมหลักเนี่ยมีคลิป อ ตอน ยาก ในแฟม ได้ ห ลู ลัก กแบนมากอยากได้ลูกแบนมาก เราดูอะไรวะชักว่าวเหรอ มีคลิปตอนในแฟมหลับด้วยแฟมกำลังแบบ ในส่งรูปมาไว้หมด แล้วทำไมแฟมมันชอบทำปากแบบนั้นเนาะ ส่งรูปมาผมอยากได้รูปทั้งหมดที่คุณมี ผมไปปากเจอไว้พี่ปาก ผ มัน ม เจ อ อย ากได้ นะ รูปทั้งหมดที่คุณมีครับ ขอรูปปุ่ม ขอรูปหลุดทุกคนขอรูปหลุดแฟมขอรูปหลุดแบรนด์ขอรูปหลุดเจขอรูปหลุดทุกคนจุดมัว อย่างนั้นวีก็ต้องแลกดิวี วีก็ต้องแลกเดี๋ยวก็ได้ เอารูปในดิสนาจากูมีช่องรูปหลุดเฉพาะเลยนะ เอายศมาให้ทุกคนอ่ะ เฮ้ยมึงดูน้องเมสเซจดีคลิปนี้โคตรเฟี้ยวไม่เชื่อมึงลองเปิดดู รู้จักเปล่าฟูไม่เท่าอะเคมิดอ่ะการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม กูก็พอการ โอ้ย เปิด ลบ ไม่มึงลองเปิดคลิปดู เห็นแล้ว กูรายงาน นั่นแหละลบไอ้สัตว์ลบนี่ต้นกูไม่ได้มีอะไรกัน ตั้งแต่กูรู้จักอารีนะแว่นตั้งแต่กูรู้จักอารีอ่ะกูเห็นคลิปพวกนี้ที่มันเป็นเด็กอ้วนๆอย่างเงี้ยกูนึกถึงอารีตลอดเวลา นี่ตึกแล้วมันเหมือนอารีเลยไม่เหมือนแบบมาก เหมือนเลย แบบคนเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวกูจะแชร์จอไว้แล้วกูจะให้ดูรูปหลุดใน ไม่รู้สึกผมรู้ว่ามันปิดเนี่ย ไม่ดู ไอ้ว่ามันแค่กู อะไร ถ้าสมมติว่าตอนนี้กูเปิดกล้องใช่ไหมแว่นกูอยากจะบอกว่ากูเป็นซูเปอร์ไซย่าเลยผมมึงฟังเหรอ เดี๋ยวผมไม่ตัดผมเลย เฮ้ยมันแชร์หน้าจอยังไงวะกูลืมอ๋อนี่ไง ปัดขึ้นมา เฮ้ยโอวี่มึงเคยเห็นหน้าไอ้ต้นยังอ่ะ มานี่มาดูนี่คือรูปหลุดของทางนาจานี่ห้องลับนี่ถ้าอยากเห็นหน้าเนี่ยนี่กูเองเนี่ยนี่กูเอง มันเด็กเกินไปอ่ะ มันเด็กเกินไปอ่ะ มันเด็กเกินไปอ่ะมีแต่รูปเด็กอ่ะ จริง สมัยอันนี้สมัยม.3นะเว้ยแบบใกล้สุดแล้ว บ้าน่ะ บ้าน่ะนั่นเด็กโง่พี่ตอนนั้นเด็กไปกินข้าวแฟนอ่ะแล้วไอ้เปาก็ถ่ายไว้อ่ะ
วีทำไมม.3มึงเด็กวันนั้นน่ะเด็กกระโปรง ใช่อันนี้คือกูโดนเยเว้ยในห้องเรียน ไม่ใช่โอวีเยอ่ะไอคน ไม่นั่นเพื่อนกูอันนั้น ไม่เอางี้ก่อนโอวีจะลุกโอวีรับมาก่อน อันนี้มิกกี้เองมิกกี้เวอร์ชันอะไรก็ไม่รู้ ไม่น่าเหมือนในมัดเลยอ่ะญาติในมัดชัวร์ อันนี้แองลอสอันนี้แองลอสทุกคนน่าจะเคยดู ไอ้เหี้ยแป้งแฉเพื่อนไอ้ยี่ในตัวแฉเพื่อน จริงตัวแชร์เพื่อน นี่อันนี้มิกกี้เปิดพรฮับตอนเพื่อนมาบ้าน เฮ้ยบ้าน่ะ ไม่ใช่อะไรชีวิตเปิดอะไรชีวิตเปิด เขาชอบแบบหมู เยอะแบบดูอย่าลืมก้อนสำคัญนะไอ้มัดไลท์อยู่ อันนี้เผื่อใครรู้จักเผื่อคุณรู้จักชายสี่นะครับชายสี่ ใครว่าใจสี่ ชายสี่ ชายสี่มีเกี้ยว คนที่เล่นวอลเลนเทพๆแบบนี่คือห้องลับของชุมชนอาจารย์นะครับเพื่อไม่รู้ จูเนียร์นะที่นัดมาจูเนียร์เลยครับจูเนียร์ที่ชอบเล่นไมค์ครับ โอ้ยหลุดเอ็กกว่า ใช่ไงนี่ไงห้องลับนาจาหลุด XXX กูก็เห็นว่ามีแต่รูปตอนเด็กๆนี่ มีแต่รูปเด็กๆมีรูปตอนโตไม่หนุก ถามไป ถามจริง ม.3เอวีเด็กขนาดนั้นเลยทำไมกูรู้สึกกูแก่ไปเลยว่าตอนเห็นรูปเอวี มึงโคตรแก่เลยอ่ะแฟน ม.3เรื่องนี้ไม่แก่มาก แล้วมึงไม่ยังแก่ ตีเจ็บว่ะ หน้านี่มึงเรียนที่นี่ใช่ไหมอ่ะ ความแก่กูไม่ชราเลยเหรอไอ้เหี้ย ไม่แน่พี่อาจจะหน้าเด็กกว่าผมจริงๆก็ได้ด้วย ไอ้ แล้วมันหน้าแก่แล้วเว้ยแก่ชิบหาย เฮ้ยไอ้แฟมไม่ใช่แฟมไอ้แว่นมันยังจำตัวเองตอนล่างทองนะ ทางทองเลยวะ ล่างแบบว่า เด็กมัธยมต้นอะ ต้น เดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปเป็นต้นหลับอ่ะ อะไรวะร่างทองอะไรวะ มันส่งได้ไหมเนี่ยส่งไปได้ส่งไม่ได้อีกก็ดอไม่เป็นไร แต่ถ้ามึงอัดทุกคลิปที่ไอ้ต้นหลับแบบทุกครั้งที่ต้นมันหลับมึงจะได้มีประมาณ1,000 คลิปได้ ตอนนี้ มึงดูเอาไปให้ดูต้น ในเครื่องกูมีรูปภาพทั้งหมดเท่าไหร่วะ3,555 3,000 รูปไปกับเครื่องกูรูปอย่าง มึงดูไอ้ต้นใส่ชุดดูต้นใส่ชุดกล้วยนี่ อันนี้ไม่ต้องลบนะอันนี้ไม่ต้องลบไปปล่อยไว้ไอ้ต้นจะได้ตื่นตัวเองไอ้เฟิร์สจะได้เห็นทุกคนจะได้เห็นทุกคนรักต้น ต้นนี่หว่า ต้นไหนกล้วย บานาต้นด้านหลังนี่มันไอพีท อันนี้ครับอันนี้คือไอ้แฟมหลับ ฮะอะไร ต้น ใช่แล้วกูส่งไปทั้งบนเลยแฟมหลับ อ๋อบนหน่อยครับ ทำไมไอ้แฟมมันหลับท่ายากจังวะงอหัวหลับโอ้ my god หลับให้ ไม่ เนีย ไองอหัวหลับนี่มันก็ปกตินะเว้ยการแบบว่านอนแบบว่าเอาหน้าลงไปด้านล่างอ่ะ คือแบบมันไม่ได้แบบพังงกหัวปกติไงมึงแบบยักหัวแบบกำลัง มึงเคยเห็นอาลีนั่งรอบางยีป่ะ อะไรวะ อารีนั่งรอบาง ส่งให้ดูวันนั้นกูจะข้ามถนนแต่กูหันไปเห็นมันพอดีกูเลยถ่ายมา มาโรงเรียนนี่ว่า แต่ว่ามันกูซูมโคตรไกลอ่ะนั่นน่ะคืออาลีเว้ยไม่นั่นกำลังนั่งรอบางยีอยู่ แล้วมานั่งรอโคตรยาจกอ่ะไอ้เหี้ย โอ้ที่นั่งเขามีไม่นั่งวะที่เหมือนกู ไม่ ว่า นั่งสารามีไม่นั่งเหรอมันนั่ง กูเลยชอบนั่งฟุตบาทเนาะไม่รู้เป็นนี่อะไร โคตรยาจกอะบางยีอ่ะ ไม่ใช่เสียง มันมีรูปมัดด้วยนะเว้ยตอนถ่ายคู่กันอ่ะ แป๊บเมื่อกี้มันจะเมื่อกี้ได้เสียง ได้ยินดิ นั่นแหละรอหนักนี่ไงรูปน้องลีแบบเต็มตัว ไหนน้องลีรู้ว่าอาลีตอนเรียนตีวอต้นแม่งโคตรดัง จริงมีน้องต้นผสมน้องวุฒิด้วยบ้ามีน้องต้นผสมน้องวุฒิด้วยเดี๋ยวมีใครอีกนี่มันล่างโกลนี่ว่า เห็นรูปแว่นนะครับอยากเห็นรูปแว่น แล้วนี่โอมสายควันแล้วก็มีรูปที่ว่าแล้วก็มีรูปที่ว่าไออารีนอนกอดไอโอมด้วยนะ อันนี้ ใช่ไอ
ไออารีนอนกอดไอโอมานอนด้วยกันเลย ไอ้นี่กลายเป็นที่ส่งรูปหลุดไปแล้วอ่ะ จริง เอาหน่า ต้องจะได้ตื่นมาคืนเลย อยากได้รูปแว่นครับอยากได้รูปแว่นตัวสี อะไร เข็ด กับกูเนี่ย ตัวสีเข็ดกูไม่เคยเห็นตัวสีเข็ด ก็เวลามีถ่ายรูปอะไรที่โรงเรียนกูวิ่งหลบตลอด เอาหน่าถึงแม้จะวิ่งหลบตลอดแต่ในเครื่องกูก็มีเยอะแยะนะแว่น ขอได้แฟนกูอยากได้ตัวสีเข็ด นี่ ขอรูป นี่ไปดู ขอรูป เอาไอ้ต้นไปดูเอาไอ้ต้นไปดูก่อน ไอ้ต้นสิ เฮ้ยเชียร์ เฮ้ยเดี๋ยว ไอวุฒิมึงจำไอตอนนั้นได้ไหมตอนที่ว่าพวกกูนอนกันนอนตรงตัวไอโอมหมดเลยแล้วก็นอนกันหมดเลย เจอแบบ โอ้โห ตอนสมัย อย่า ตอนสมัย ขอร้องอะนะ มันแรกๆเว้ยมันเคยแบบมันเคยแบบเปิดกล้องนั่งกินเคฟซีอ่ะแล้วก็แม่งรีวิวเคฟซีอ่ะ ใช่อ่ะ ไอเคฟซีเลเวอร์อ่ะ ใคร อ๋อ เมื่อภาพนั้นยังติดตากูอยู่เลยมัดเมื่อ3 ปีที่แล้ว ทำไม มึงนั่งแดกเคฟซีแล้วก็รีวิวเคฟซีอ่ะ กลัวนะ วัดแบบเพิ่งถึงไก่อ่ะแล้วบอกว่าอร่อยมาก ไม่เป็นอ่ะไอ้เหี้ย โอ้โหโคตรพ่อมึงอะ โดยมัดบอกเลยไอ้มัดรีวิวหมูทอดนะชิบหาย มันดีหมูทั้งหมด ผมไปเจอลูกคนหนึ่งมา ใครวะ แต่ว่าลูกนี้ก็เป็นลูกตอนที่เขาอยู่ม.3 เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ย เป็นกลางท้องเดี๋ยวนะ เป็นโจรข้างบ้านกูเลยว่ะไม่ใช่โจรข้างบ้านกูวะ เขาก็คุยไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยวิ ไม่รู้หน่อยอ่ะเข้าประจำอ่ะเข้าประจำอ่ะ Right side, incoming! มีเป็นโจรเลย เขาจะ เรียบร้อยหนึ่งตัว เขาจะว่า เอาเหี้ยติดพิษตายไอ้สัตว์ มึงเห็นรูปที่ขาวไหมแว่นที่มันเป็นไอโอมสีขาวอะ ไอ้มัดไอ้เคโทสตายทำไมวะ แม่งไปคัดเอาแม่งพิษหนักเกิดไอ้สัตว์ แล้วก็มึงเห็นรูปอารีที่นอนกอดไอโอมไหม หนักเกิดไอ้สัตว์ นอนก่อนก็มีนะ พิษโคตรหัวคู่ นี่ก็ต้องอาลีตั้งโปรไฟล์ดีกว่าตั้งโปรไฟล์ที่ไม่น่าอาลีหมดเลยปะ ไม่ไอ้แว่นแล้วกูมีรูปอีกโคตรเยอะเลยเดี๋ยวกูนั่งหาคนหนึ่งเพื่อน มึงหานั่งลูกอาลีตั้งโปรไฟล์ที่หมดแล้วพอมันเข้ามาพรุ่งนี้มันจะช็อกทุกคนได้หมดเลย มีช็อตตายอะที่บอก ตอนที่กูดูไอ้เหี้ยดีตอนไปบวช เจอลูกตอนม.3 ขอใครขอพี่ว่านแล้วนะ อันเด็กจังวะ เฮ้ย ที่นักของพ็อกเอช ไหนรอนี่โคตรรอเลย ว่านักของพ็อกไอ้เหี้ย เอ้ยสุดรอ รอเลยรอเลย สุดหล่อพ่อประแดงครับที่บอกเลย อันนี้คือพี่ทำอะไร พี่เรา อันนี้คือเพื่อนกูชวนดูมิกเฮนไตคือเหี้ยแล้วเพื่อนกูเป็นผู้หญิงโหลเกม เอาหน้า เฮ้ย พี่ ว่า เฮ้ย อะไรเดี๋ยวแค่อะไรต้องพูดกัน เฮ้ยสาวไหนอะพี่ 3 ปีที่แล้ว ผมอยาก ออนไลน์เดทติ้ง เชี่ยแม่งออนไลน์เดทติ้งอี ว่า เหี้ย รู้จักไอ้พี่ได้ไงวะ รู้จักได้ไงรู้จักจากดิพุทโธ I caused you โอ้ some. ไม่ไหวละกูเข้าไปเล่นไฮโซเลย ได้ไงอยากรู้ ฮะ รู้ไอ้ต้นรู้จักไอ้เฟลได้ไงเฟลแฟนมัน Put you in a terrible situation. ต้นแม่ได้ไง For that, ผม Freya, ภูมิใจในรูป I'm นี้นะ truly sorry. ว่าบ้านเองตัวโคตรเท่ ในที่วาดแต่ว่าพี่ไม่ได้ลงสี ไอ้ทุกคนลองเงียบๆสัก10 วิที่เป็น Nonetheless, anything you ask, consider it done. ล้ม Forever in your debt. I appreciate it, เฮ้ยไม่ได้ยินเลยเหรอ even if you can't help มัน it. อะไรอ่ะ I'm afraid I'll never know how to stop doing รอ that. โรงเรียน ที่เรา รอโรงเรียนเปิด พี่กูสตาร์ทรถไม่ติดเดี๋ยวแม่ทำไงดี แล้วรถไม่ติดเนี่ย บ้านย้อนปั๊มหลัง อุ้ยแม่มึงมาจากไหนเนี่ย ร้อนแล้วความรักหาแฟนคลับเลย กูเคยมีแฟน ป้าคนหน้าตาดีอย่างพี่บ้านนะ โอ้โห2 ตัว พี่ยังมีเลยหลังพี่บ้านต้องมีเลย ลายมือเมื่อ2 ปีที่แล้ว
โคตรสวยอะไรโคตรสวยเนี่ยคุยวาดโง่หนักกว่าแค่นี้แหละ ศิลาจารึกแล้วนะ เฮ้ยมองกันเลยโง่ไก่โง่เลยไอเทียเดียวกัน โอ้ยบ้าเทียเดียวกันเลย ไอ้พวกสูงกว่านิดนึงกูให้แต่พอๆกันเลยเพราะกูก็อ่านไม่ออกเลยไม่แต่ว่ากูขอยกหวานออกกูต้องนั่งข้างมันอ่ะเวลาว่างานโดนก่อนนั่งข้าง จริง ก็ถามแม่งรัวๆอันนี้อะไรแล้วแม่งงานออกหมดเลยนะประเด็นอ่ะ นี่อันนี้รูปซีเคร็ตกูเดี๋ยวกูส่งให้ ขนาดนี้วะ มิกิตัวซีเคร็ตแล้วนึง ไข่ยัดใจเอาไฟยัดไข่ ให้กูส่งเบอร์อินบ็อกซ์เลยนะดูนะเดี๋ยวรูปซีเคร็ตกู ห้ามลบ ทำไปแดกเราเนี่ย ไม่ไหนมาแดกเหล้าโอ้ยนาย ตอนนั้นพี่เป็นเรื่องปกติ ไอ้แป๊บอ่ะแป๊บล่างเฮีย ไม่มีอ่ะไม่มีครับรอบเดียวเนาะมีรอบเดียวจริงๆก็มีรอบเดียว ไหนวิ่งช้ายังวะ โอเคนึงกูหาอยู่มันนานมาก ไอ้แว่นกูจะรู้ไปตั้งโคตรเทียด้วย ตรงมา ได้วันหนึ่งกูกำลังนั่งกดทุกภาพ มีรูปเลยพวกนั้นหรอกกูไม่เน้นเก็บรูปไปเฮียกูไม่เก็บอะไรไว้เลยกูตักกูโล่งโจ้นะดู โอ้ยช่วงเล่นไปเอ็มแรก มาจะมาเอ็มแรก รูปซีเคร็ตมิกิ ไหนรูปนี้เก็บ แจกสำหรับคนที่เข้าแอคล็อกมิกิวันนี้ เฮ้ยโอลิกิโอลิกิอะ นี่ดูดิวิ่งแม่งหน้าเหมือนมัดเลยนะยากกันชัวร์หน้าเหมือนมัดยิงก็ว่าไปเดี๋ยวเฮียดูไปดูมัดไม่หายเลยมัดชัดๆ มิกิตัวซีเคร็ต เฮ้ยว่าหน้าเหมือนมัดเลยมัดย่านปะ ๆไอ้เหี้ยไอ้รูปเย็ดตุ๊กตาดิ ไม่ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่ เต็มเดี๋ยวกูแค่บันทึกไว้แม่งให้หมด โอ้ยยัดตุ๊กตา กูแค่บันทึกไว้แม่งให้หมดทุกรูปเว้ย ทีนี้ก็มีอำนาจต่อรองแล้ว An arrogant man can't change the past, only how it shapes you. เออ I think you might be right. ตัวซีเคร็ตมิกิตัวซีเคร็ Been ต a while since ถูก I บอกว่าพี่ถูกบอกว่าถูก would the ไป god ไม่ได้หมดเลย of ยิง words lend me his ear กู now ไม่ and ติด again? อะไร โอ้ย นะ คือทุกรูปเลยวิ่งก็ได้หมดละขอบคุณมาก ไม่กูไม่ติดอะไรนะนอกจากหน้า มันดูจริงว่า หน้ามันดูจริงจังเลยตา อะไรอ่ะ ตัวพี่มึงชอบอ่ะโค้ดทุกวันนี้มันก็น่าจะไปติดอยู่ที่บ้านเลยตายยาง ไม่ใช่คือฟังนะมึงเห็นป่ะมึงเห็นแบบในแฮชแท็กป้าซินมงคล38ประการอ่ะคือตอนนั้นอ่ะ อาจารย์ให้เกี่ยวกับงดความรุนแรงงดการทำร้าย กูก็เลยมีขอ So I ตุ๊ก learned ตา that Odin burst into our bedchambers, raging and half Yeah. drunk before noon. เฮ้ยกู telling บอก me ว่า to get dressed อิน and เนอร์ go มันไม่ see ให้ Mr. ทำหน้าเฮี้ยๆกว่านี้หน่อย ก็เลยทำแบบนั้น ไอ้เหี้ยเหมือนยัดตุ๊กตาจากใจเลยหน้ามันฟินจับอะ Can't มึง believe ไม่ได้ we แชร์ไว้ missed แค่ก่อน this. เอาบอแล้วมึงแชร์ทั้งหมดไปไลฟ์มึงมีริวผู้รี ก็ไม่มันก็ไม่มีทางไปเห็นอยู่ดีเพราะกูก็ไม่ได้พับจอไปดูอะ เอาว่าไม่พับจอดูอ่ะสักนิดก็ไม่อ่ะวัด ไม่เลย เราแนะนำให้ดูนะ เอาวะไอ้สัตว์เห็นไหมเนี่ยมันตุ๊กตา คือเอางี้นะคือการที่เราไม่ไปดูอะเท่ากับว่าเราก็ไม่มีส่วนในการซื้อขายทั้งสิ้นเลย ไอ้เหี้ยมัดแต่ ถ้ากับ มึงบอกหมดทุกอย่างแล้วนะ มัดแต่มึงต้องควรเห็นเว้ยคือมันยัดตุ๊กตาเป็นภาพเป็นจริงจังมาก แต่ถ้าอยากเห็นอีกเมื่อไหร่บอกกูได้นะกูมีทุกรูปเลย ไม่มันไม่ติดตรงไหนหรอกแต่หน้ามันโคตรจริงจังอะมึงต้องเห็นเว้ยมั้ง โอ้โห เฮ้ยไอ้ ช เหี้ย อบอ่ะ นี่ไงเห็นไหมมึงดูแฮชแท็กงดเว้นจากการฆ่าสัตว์เห็นปะ เนี่ยกูเอ แม่ ง งยัดแทนไงยัดตุ๊กตา เฮ้ยพี่บ้านแม่งน่าแก่ เฮ้ยแต่ตอนนี้นั่น เฮ้ยน่าเด็กน่าเด็กน่าเด็กทำไมแต่ละรูปมันไม่เท่ากัน เอาไปดู กว่ากูจะได้เป็นภารกิจหลัก เฮ้ยอย่าลืมเอาคลิปหลุดไอ้แฟนไปดูนะครับ มา
มันคือแบบภารกิจหลักใดก็ไม่สำคัญเท่ารูปเย็ดตุ๊กตากูหรอก ถูกต้อง กูเปิดหมดเลยนะทั้งนั้นกูเปิดหมดลงไลน์นะ เฮ้ยไม่เอาลงไลน์ดิถ้าลงไลน์ไม่แย่ เด็กพี่ชายท่านหนึ่งต้องฟังเสียงด้วยนะ สาวไหนพี่สาวไหน เขียว พี่ว่าเขาเยอะเกิน สาวไหนพี่สาวไหน พี่ว่าสาวไหนทำไหนด้วย สาวไหน เจ้าญี่ปุ่นนี่เขามีผัวแล้วไอ้สัตว์ พี่เป็นชู้ กูเป็นชู้เขาไอ้เหี้ย พี่เป็นชู้ พี่หวานแม่งเป็นชู้ พี่วาดต่อ พี่วานพี่ดูดิพี่ดูดิแฟนพี่ เล่นพาราดอกเมื่อวานยังไม่ถึงไหนเลย แล้วกูขอด้วย มันเหมือนคนบ้า มันเหมือนคนบ้า ไอ้แม่ยังร้อนนะ มันเหมือนคนบ้าเลยสัตว์ ได้ละเก็บไว้หมด เธอได้ไม่พูดหรอแล้วกูถามว่าสีแดงกับสีน้ำเงินผสมกันได้สีอะไรแม่งตอบสีเขียว แล้วตอนนี้จะพูดว่าอะไรแป๊บ สีน้ำเงินสีม่วงไง อ๋อ เนี่ยกลุ่ม ตอนนั้นทำไมตอบสีเขียววะ ไม่รู้ไม่เล่าเฮ้ยแม่งหลายรอบแล้ว โอ้ยเซฟไว้ด้วยนะเซฟไว้ด้วยเซฟไว้ทุกคนอ่ะ มันเบาลบ บ้าน แล้ว นั้นใครวะ คลิปนี้ FM Limited เกิน บ้านไม่มีใครไม่รู้เต็มเลย คลิป Limited คลิป FM ไม่ได้ ตีเพื่อนกูไอ้สัตว์ คนอะไรวะเนี่ย มันกำลังหมุนชื่อมันถึงได้ทีละ10 ภาพอ่ะ กูเจอตัวเองตอนเด็กแกสัตว์ ขอโทษนะ คือก่อนกูกดเข้าไลฟ์ทำไมหน้ามันต้องค้างที่รูปกูเย็ดตุ๊กตาวะ เอ้า จริงเหรอใช่ รูปนี้ว่ะกูชอบโอวี่รูปนี้ว่ะโคตรเท่ดีอ่ะ เช่นไหนวะโอวินรูปเย็ดตุ๊กตา เย็ดตุ๊กตา ทำส่งรูปอาลี นี่ไม่เย็ดตุ๊กตา วีเย็ดตุ๊กตา กูเข้าภารกิจหลักแล้วไอ้เหี้ย ไอ้แม่นั่นมึงดูหน้าไอ้ต้นดีอ่ะมันดูหน้าอันกลางๆที่มันใส่หูฟังอ่ะ ไม่กูดูได้โอ้มากูดูอึ่ง ในการ ดีกว่า หน้าโอมมันอึ่งไข่เลยเย้ย เฮ้ยเราควรเอาหน้าต้นตามโปรไฟล์เขาดีมาเวลาจะถามว่ามึงใคร อึ่งไข่เนี่ย ทำรูปมึงเท่ดีขอนะ รูปไหนอ่ะ รูปอ่ะ เอางี้ ทั้งหมดในกลุ่มเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นนายแฟม เฮ้ยไม่เอาเปลี่ยนหน้าอาลี ไม่หน้ากูเย็ดตุ๊กตา เฮ้ยความคิดดี ไม่พวกมึงเอาทีละส่วนดิมึงเอาส่วนบนแหวนแล้วค่อยๆเลี้ยงมันถึงตุ๊กตา ไม่เอารูปอ่ะเอารูปโอวี่เนี่ยแต่เอารูปที่คนชอบเว้ย กูคงจะเป็นรูปวีเย็ดตุ๊กตากูบอกเลย กูเอารูปเดทดีอ่ะโคตรต่ออ่ะคนเนี้ย กูชอบไอ้เย็ดตุ๊กตา วีเย็ดตุ๊กตา ไอ้ควย กูขออนุญาตเอาลงกลุ่มนะจ๊ะสักก่อนในรูปตัวเองเก็บไว้ รูปเอาไปลง โคตรหล่อเนี่ยคนนี้โคตรหล่ออ่ะ Ravens, ones we've been destroying. Odin's little spies. นี่โอวี่เดทดีนี่ เดี๋ยวในรูปไปต้น ในวิเทดีวัตฟัสไอ้เหี้ยไม่มีกูเพิ่มขึ้นมา ดูแค่ดิ้งเข้าไปอะไรวะ จิบหายละพรุ่งนี้ไอ้วูดเข้ามาแม่งบอกรูปใคร ทุกคนบอกรูปใครวะ ไม่กูอยากจะบอกว่าไอ้เฟลถ้าสมมติว่าเฟลมันเข้ามาในดิสมันจะบอกรูปเพี้ยอะไรเยอะแยะไปหมดนี่อ่ะ จริงนี่คืออยากได้ไอ้ต้นกล้วยต้นกล้วย พี่วานกูเล็งเย็ดตุ๊กตาไว้แล้วห้ามมีใครแย่งนะ มึงเล็งส่วนบนนะเดี๋ยวกูเล็งส่วนล่างให้ ดูชื่อกู อะไรอ่ะ วิยอนนักเตะ โอวี่ เฮ้ย โอวี่ทำไมนายหล่ออย่างเงี้ย ไม่ลองเนี้ย เลิกเกย์กู เขาเอารูปโปรไฟล์ไปจีบสาวได้ไหม
เปิดแล้วปะ เอาหน้าพี่สีขาว โอ้สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับชื่อโอมินะ So destroying the ravens free their spirits ไม่รู้ somehow. มีชื่อนามสกุลด้วยงั้นนะ พี่วานแล้วพี่กดใจไอ้กดอะไรขนาดนั้นวะนะพี่ เป็นไรอะ ไอ้แค่แม่งกดไอ้หน้าสติ๊กเกอร์รูปยกนิ้วโป้งอะเป็นแถวอะ What's อะไรวะ A ไอ้ memory แชทเมื่อกี้แม่งกดแบบปวดเท้าอะ training arena if you like. You'll just กู be ชอบหลง fighting นิ้ว the โป้งนะเวลาไม่รู้พิมพ์อะไร recollections to harm you. กูแต่ว่า โอ้ยเป็นเพื่อนที่ดีตอบมากเลย ตอนพี่วานประถมนะฮะหน้าตบ เป็นอภิรักษ์เป็นด้วยอ่ะ เอ๋พี่ว่านปฐมอามินิฮาร์ดอามินิกาจูอะเขาเรียกอะ เสียไม่กดเดียวกลายเป็น แต่เป็นได้แก่ท่านหนึ่ง ไป เตอร์เนี่ยไอ้เหี้ยนึกถึงไอ้เจเลยหน่อยไอ้เจมันชอบใส่แบบไม่เห็นหน้ามันเลย ดูนี่ดิ ไอ้เหี้ยมาเป็นเต้นเลย แล้วมีที่บอกไปดูว่า ไม่ไอ้เกมมันก็ใส่หน้าไอ้อะไรแบบนี้ไว้ปกติ แต่ฟ้าลูกอะไรเงี้ย พี่วานมันเปิดหารูปแบ วั บ นต่อปาอะไรเนี่ย พี่เป็น อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยพี่ว่านอะไรเนี่ย ดูนี่เป็นมันส่งไอ้กูไปพักไอ้เหี้ย ขายมึงเป็นที่เซฟเปล่าเซฟป้อม บอกนี่ไม่คือกูบอกว่าไอ้เป็นสมัยกูสักอันนี้เต็ม เปมันมีเยอะไอ้เปมันมีเยอะ เราไม่ได้ว่าไฟแกงโอวี่ละ เฮ้ยก็ดูดีอยู่นะรออยู่ เราที่โอวี่เขา ตายยึดตุ๊กตา ภาพมันเยอะสุดท้ายเลยหลอกเลยอะ ไม่ถ้าแบบว่าใครมันนี่เห็นไหมทำในโตแล้วเอารูปวี่ยัดตุ๊กตาไปเป็นแนวนอนอะแล้วก็วางแล้วก็ไปใส่เป็นในโปรไฟล์พื้นหลังอะ เหมือนเข้าแบบโปรไฟล์มาพี่ แม่งเห็นหมดเลยนะเว้ยอันนี้มันจะเห็นแค่ส่วนถูกไหมล่ะอันนี้มันเห็นหมดเลยแถบเดียวอะวี่ยัดตุ๊กตาอันนั้นดูจากสีแล้วน่าจะชื่อน้องชมพู่ด้วยกลัวที่เมื่อกี้ไอ้วันจำตอนแรกที่วี่ค้างมาเนี่ยมันเอาเมื่อกี้มันแปลแล้วกับตุ๊กตาเมื่อกี้เหรอลำลึกความหลัง โอเคกูมานั่งกูเปลี่ยนโปรไฟล์ให้ทุกคน ใครวะน่ะ ไอ้เต็มเยี่ยมมันดิ้นบ่อยเดินไม่ได้มันดิ้นมันธรรมดา มันจะรู้ได้ไงว่ามันท่ามันเองวะ มันรู้ดีเพราะดูวิดีโอลงวิดีโออ่ะ อะไร จอลงสตอรี่อ่ะ ไม่ใช่ดูไปมัด ดูมาไม่มีดูดิอ่ะรูปอะไร นี่ก่อนเย็ดตุ๊กตา อันนั้นคือลูกของคุณ ไม่ใช่รูปอะไรเลยเกินเนี่ยเดี๋ยว เอาตอนคุณธนกิจเย็ดตุ๊กตาเขา หวานดูเนี่ยคุณนักกิจได้ไร คุณธนกิจเป็นไรอะทำไมคุณธนกิจไม่คิดจะเปลี่ยนเกมอื่นบ้างอะคุณธนกิจ มันสนุกเรามาแนวหล่อบ้างดีกว่านี่ แนวรออะไรวะ เชื่อว่าหน้าลูกโควีตอนแรกหล่อสุดแล้วเหรอ นี่ไง ลูกดูแห้ง แว่นได้ยินเสียงไหมแว่นได้ยินเสียงไหม ได้ยิน ไอ้เหี้ยโคตรดังอะ นั่นเบาสำหรับต้นอ่ะ ไม่มันอยู่ไกลเป้าโทรศัพท์อะ มันอยู่ไกลถ้าวันไหนมันเอาไม้ไว้ใกล้ปากมันแล้วมึงเคยอยู่อ่ะพี่อ่ะไม่มันเคยไปหลับดิ้นมิดปะเคยดิมันเคยไปหลับ เฮ้ยดิอันนั้นหลายครั้งแล้วไอ้เหี้ยครั้งเดียวเหี้ยเลยไอ้สัตว์บ่อยชิบหาย ต้องโคตรดังเลยเดี๋ยวนี้เบาแล้วเอาไม้ นั้นเล่นกูกับแว่นไม่ได้นอนอ่ะเนี่ยเล่นเกมอยู่แล้ว Before you see the lad ลุ again, งเลื่อนมาเจอเบต้าออสตาอยู่โคตร เฮ้ยนี่เบต้าเนี่ยเบต้าเลย เบต้า เบต้าออสตาร้าน ตอบรู้ทำไมกูถึงเลือกออตากูทำดูวีโอเวอร์ฮิเวนเสร็จอ่ะ แล้วมึงก็โดนเพลงเลยมึงโดนบิด ล กู บ จะ เล แม่ ยน้องผมว่าขายดูเว้นกูเลิกเล่นเลยกูทำพูด surely the lad's got more โบ sense วี่ than นายจำคลิปที่นายอวยพรปีใหม่ให้เราได้ไหม จำได้ He filled my son's head with จำ lies. ได้เด็ก Why เชื่อมันเป็น wouldn't นะ he เพื่อ do น the same with you? จำได้กูมีด้วยแต่กูจำไม่ได้แล้วไว้ไหน เดี๋ยวมาเลยปีศาจเลยสัตว์ โบวี่เราถามหน่อยตอนนั้นนายนึกคิดอะไรส่งมา เพราะว่าไหนๆก็ปีใหม่แล้วก็
ก็อยากให้ทุกคนได้ มีความสุข ดีๆโปรดักต์ อยากได้คำ บอกว่าทุกคนนะแต่ส่งมาให้แค่อาวุธคนเดียวพวกกูไม่ส่งนะแต่ว่า ไม่โอ้ยฝากเราส่งไงเราก็เดินส่งไปเลย กูฝากไม่ส่งกูฝากไม่ส่ง ก็ดูเอาละกันเจ้าตัวไม่มาส่งเองอ่ะน้ำจิตน้ำใจอะเนาะคนเรามันก็แบบว่านะ คือตอนนั้นมันขอในไอจีป่ะวะจำไม่ได้ I don't rightly know who's yelling at โอ้ยส่งมาให้เราในเมสเซจ They both got it coming. ใช่มันทักมา Hey, Tyr, แบบสวัสดีปีใหม่ wake up. You got เฮ้ย company. ถึงนี่เลยสั Now ส why don't you just make yourself at home in Century's so-called เฮ้ยกูเปิดเพลงพี่ว่านเปิดเพลงอะไรไม่รู้กูไปนอนดีกว่าไอ้เฮีย จริงเลย เมสเซจโอวีชื่ออะไรวะ joints getting classier by the มิกิ ตายตาย คุณธนกิจบวงสวน ขาขา คุณธนกิจ ตั้งชื่ออื่นได้เป็นไหมมิกิตลอดกาลเนี่ย คุณธนกิจกองเปียะ พี่ใหญ่ธุรกิจของเปียค่ะรอ ชื่อหายากกว่าวะ โอ้ยไหนมึงชื่ออะไรนี่ บอกว่าเฮียมันแค่ยังไม่ชินมึงลองชินดูดิ ก็ชินก็เรียกได้แล้ว ก็อ่านเป็นปอบเพี้ยแทนดี ฉลาดว่ะ ไอ้ไม่ถ้าไม่พูดก็ไม่คิดนะไอ้เฮียนี่พูดทีเดียวไอ้เฮียเปลี่ยนเลยไมเซ็ตเปลี่ยนเลย อุ้ยมันชื่อปอบเปียะ จริงไอ้ปอเปียะ ไม่ต้องเรียกปอบเปียะแม่งเลย ไอ้เรื่องปอเปียะแม่งเลยกูได้ฉายาไปแล้ววี่เฮียอะไรปอเปียะ เปียะ เราวะ It's loaded. What? Is that what you think? Do you deny it? Answer me! Did you go to Asgard? No! Of course not! But so what if I did? It's my future, it's my life. You are my son. Then why don't you trust me? If you want me to trust you, then tell me the truth. The truth is you're being a complete asshole. Laddie, you know that's no way to change a man's mind. He doesn't have any faith in me. It's fine if he keeps secrets. It's fine if Mom did. That is not fine. Her secrets ought to be studied this path. Oh, okay. So you don't believe in her anymore either? This is not about your mother. What you have done is lie. Wonder where I learned that. That's quite enough. Since when do you always take his side? Since he became the one making sense. Look, I was only thinking about going to Odin. But I swear it's for a good reason. There is no good reason to go to Odin. He'll only cloud your mind. But I'd be going for us. I gotta stop something bad from happening. Something bad did happen. Look at me, at Freya, at Tyr. Odin did this to us. What's got everyone caterwauling all of a sudden? Atreus wants to go to Asgard. Asgard? Get kicked in the head or something? Great. I guess everybody's against me now. You must choose who you are going to be. Are you going to continue to lie and keep things from me? Or are you my son? Choose? I never get to choose. Just leave me alone. Listen. Let go of me! Listen! Let go! What the fuck? Atreus! Sindri, just try to keep control! เด็กหนีออกจากบ้าน ตอนที่มันกรี๊ดแม่ง250เลยนะเว้ย เฮ้ยมัดมาแล้วนี่ มัดฟังเสียงเพื่อน มัดเพื่อนติดละมัด อะไร เงียบ Keep it coming! You're just helping me stay warm. ๆไม่ได้ยินจริงเหรอมึงฟังใหม่ ไม่ได้ยินกูเล่นเกมอยู่อะ เปิด200ไอ้ต้นแป๊บหนึงแล้วมึงฟัง 200ในต้น 200 ต้นเหรอได้มาหนึ่งเปิดละ แต่กูโอ้ยไม่หยุด เงียบดิไหน เอา
โอเคกูได้ยินแล้ว ไอ้นี่ไมค์มันไม่อยู่ใกล้ปากเลยสงสัย ขนาดไม่อยู่ใกล้ปากก็นี่อยู่ใกล้ปากอ่ะ สงสัยฝันดี สงสัยฝันดีไอ้เหี้ยสงสัยฝันดีตอนนี้ไอ้เหี้ยใช้น้ำมันไดเกียวไว้ดิเครื่องตัวตาติดไงนอนดีกว่าเจอไอ้ต้นกลใส่วันนี้ฝันดีแล้ว ไอ้กูอยากนอนเพื่อนไอ้ต้น มึงฟังเสียงยิ่งอยู่ยิ่งดังนะนี่ บอกไปเลยเฮ้ยจะดีสามตื่นไม่หรอ ใครไม่เชื่อมันเพิ่งกลขนาดนี้เหี้ย เชื่อกูดิมันต้องมีนาฬิกาปลุกตั้งไว้ตอนตี 3แน่นอนเลยข้อหนึ่งมันตัดให้เขาได้เอฟพีด้วยจะตื่นไอ้ต้นมันตื่นตี 3ไม่ใช่กูไม่ก็นอนเพลิน ถ้าว่ามันกลเกิน3 ทีอะแปลว่ามันนอนเพลิน เฮ้ยมันไม่น่าเปิดแล้วเขาไม่ได้เอฟพีถ้ามันเอฟพีแล้วมันจะตื่นตี 3 เฉยกูไปนอนแล้ว เอาวิ่งไม่นอน ไม่นะช่วงเวลาแห่งความสุขจบลงแล้ว อย่าลบรูปนะไอ้สัตว์ถ่ายอย่างเงี้ย ลบทำไมอ่ะคนจริงเขาไม่ลบกัน อยู่เพื่อนไอ้ต้นด้วยแต่กว่าจะได้ยินก็ได้นะอย่าโม้อย่านินทากู Then I can figure out where to go next. แล้ววิ่งไปนอนนะ ไปนอนค่ะนอนไม่หลับ That doesn't เรา look ไม่ good. นอนต้องพูดคุณจะไม่คิดไม่นอนหรอครับ อะไรครับ What is this thing? Some คือ kind of ตอน wife? ที่ 3เราไม่นอนคุณธนกิจเล่นท้ายโต ใช่สนุกมาก ไม่ลองเปิดใจให้พาราดอกคุณธนกิจ ลองแล้วเว้ยแต่มันก็เสียใจตั้งแต่วันนั้นเลย กูลองแล้วติดใจตั้งแต่ตอนนั้นเลยแต่ผมไม่เข้าใจทำไมเฮเว่นมันอยู่คอมมอนเฮเว่นโคตรเท่คุณธนกิจเฮเว่นมันอยู่คอมมอนได้ไงเท่ขนาดนั้นนี่ไม่ตอบด้วยตอบ ไม่ว่านะสตาร์ทเท่กว่าอะไรอัดปอบเปี๊ยะพ่อมึง ไอ้ต้นในตัดไม่แบบเฮ้ยมันเท่มากเลยนะเว้ยกูเดทมันอ่ะโคตรเท่ไม่เกินติด You trying to tell me กูเล่นมันเท่ something? จริงนะไอ้เฮเว่นอ่ะมันไปอยู่แล้วนี่ไงวะเท่กว่าเป็นไล่กูให้อยู่คอมมอนเฉยเท่ขนาดนี้แล้วไปนอนดีกว่า เจ๊ฝันดี แต่เฮเว่นมันอยู่สูงกว่าคอมมอนแค่นั้นกูไม่ออกเลยไปที่นี่ ทีโรมิสุเค้กทีโรมิสุเค้กก่อนแล้วทีโรมิสุเค้ก Then ที่ line. ว่ากูเล่นคาฟูดาไม่เป็นมันเล่นไงวะเพื่อนดู แค่โดนกูสอบ ที่ว่าใช้โชลีป่ะ I'm trying to save your life, you big jerk. ก็ใช้โชลีกับอะไรวะ พี่ใช้โชลีกับไออันใหม่ เชียวเมสึนะ ที่มันงัดขึ้นแล้วก็ทุ่มลงมา อ๋อกูเริ่มอยากได้สกิลบ็อกซ์ชูเซอร์ละเฮียเนี่ยเฮ้ยมีกี่ตัวอะไรก็แค่สร้างรหัสเพิ่มดีวะแม่งกลของจริง ไม่หยุดเลยด้วยตอนนี้ โอ้ยเมื่อไหร่จะมีเกมบ้าง ตอนนี้อยากมีสกิลบ็อกซ์ชูเซอร์ก่อนเดี๋ยวจะเล่นเชียวมิสึกับเฮ้ยน่าจะเล่นโชลีกับคอนฟิกชันอ่ะผมไม่น่าเล่นเชียวมิสึอ่ะถ้าเดี๋ยวมันต่อคอมโบได้ป่ะวะงง
กูปรับไปเหลือ100ก็ได้คือยังได้ยินเสียงเกินอยู่เลยเกินยาวจริงคนนี้ในเซิร์ฟวีนะวี เซิร์ฟวีเลยเหรอ เซิร์ฟวีดิ กูคอนไทโทรีด้วยวะไม่แหละ ก็ไปใช้ กูใช้ ลองในนั้นดิแล้วมึงก็ลองเปลี่ยนดูออกเข้าใหม่เปลี่ยน ก็กูใช้คอนฟิกชันเลย I find shelter and then what? Where could I go? If I go to Asgard, following the prophecy where father ends up dead, if I stay locked up at home, there's nothing I can do to stop it. I guess in Asgard, I could at least keep an eye on Odin, be a spy, find out his plan, get control of this. Oh, who am I kidding? I can't go to Asgard. Wait, are those red leaves? Freya's house. เราควรลองไปเล่นไอ้นี้ไหมเป็นเทเลยอ Oh, no. จะเอาเหรอ เอาเวลา Charlie? มันอยากตุนแบทเทิลเลยยอวะ ว่าเป็นเทเลยอแม่งต้องมานั่ง ยังไม่มี นั่งอัพสกิลใหม่ไงแล้วกูเบื่อปะ Please. Please. Charlie. Hey, the guy. Here now. เฮ้ยพี่มันไม่ต้องมาอัพสกิลใหม่ มันได้เป็นชื่อสกิลมาเลย แล้วพี่ก็คิดเลือกเอาว่าจะใส่ช่องไหน Get you warm. มันไม่ต้องอัพสกิลใหม่ มันจะเป็นการหยิบสกิลอ่ะพี่ Think you can do ใช่ that? แสดงว่าเล่นอะไรแปลกๆได้อะ ทุกพี่อาจจะสามารถใช้ดาบมูราสมาแต่พี่ดันเล่นสายสปีดก็ได้แบบ พี่อาจจะมีโกดวอล์กแต่พี่ก็ดันจะมีฟาสต์แฟงกับโซนาตาโฟอะอะไรเงี้ย ปักเกม Emily! ปัญญาอ่อน Emily! มันใช้ไงวะเฮนี่ Good. Good boy. ป่ะวิกิ How to play ฮาคุดะ V1 Mess. มึงก็ดูใช้ยากจริงกันนะเนี่ย I know, buddy. เฮ้ย กูโดนกระทืบรัวๆเลย It's cold in here. Should close that window. We're snooping around. Rhea hasn't been checking on you? Right. Too busy hunting us down. Come on. Let's get you warmed up. Should be able to make a fire from all this mess. I can't believe she never came back to check on her house. To check on you. That's not an excuse. เล่นยากจังวะ ไอ้มันเล่นยากเว้ย You're welcome. Where do I go now? Can't stay. Just can't let my dad die too. มันต้องแบบแนะแนวยังไงวะ ที่พอจะมีแนะแนวคอมโบที่พี่ชอบใช้ปะ โบที่พี่ชอบใช้อ่ะ พี่จะใช้หักขางัดยุบกระโดด แล้วก็อันนี้ตาม แล้วก็ปิด
แต่ถ้าหากโชคดีหน่อยมึงอาจจะได้ต่อคอมโบต่อได้ ถ้ากูเป็นอันนี้บล็อกต้องเดี๋ยวนะกดท่านี้เสร็จกูอะไรต่อได้ Be okay. อ๋อไม่ใช่ มันไม่ถึงขนาดนั้นกูว่าแคชชิ่งดักก่อนน่ะมันโดดไปถึงอยู่ โดน แต่แคชชิ่งดักก่อนมันกดได้2 ทีไงมันไม่ใช่โดดได้2 ทีกดได้2 รอบแคชชิ่งดักก่อนน่ะ Okay. 2 รอบเหรอ ใช่มันกดได้อีกรอบด้วยแคชชิ่งดักก่อน ยังไงวะ Take me to him. ก็โดดถ้ามึงโดนมึงจะกดได้อีกรอบจะเป็นทัน อ๋อก็จะเป็นปุ๊บ อาจจะอย่างนั้นก็ได้ เฮ้ยเมื่อกี้มันเป็นเหมือนเตะเหมือนของเก่าเลยโคตรเท่แล้วก็ตายเล่นยากว่ะแต่ก็แปลกดีการจะเป็นทางผู้ใหญ่ ถ้าได้บอยไทยว่าน่าจะเป็นคอมโบ ผมรออันนี้แล้วกันดัมมี่ไกด์ มันงัดไม่ได้แล้วนี่ถ้ามีใครใส่ก็แล้วอยู่ ไม่ของอารันคามันไม่ได้งัดไงมันจับแล้วก็สวกใส่อ่ะ ใช่มันเปลี่ยนใหม่เดิมมีใคร ใช่ของแค่ของอารันคาของเผาอื่นไม่เปลี่ยนยังไงอีกวะแล้วถ้าปลาท่านี้ไปปึ๊บกดปุ๊บโหท่านี้แม่ง ทำไมอะ Should have learned to swim before Midgard froze over. Hello? I'm here. Odin? Bird. Is this Asgard? Hey, wait up! The wall! This is Asgard! Hold on! I'm coming! Oh! You don't seem friendly. Do Raksa! Hey, Odin! I thought you said I was welcome in Asgard. Jump up! Beautiful here. Not a sign of Fimbulwinter. I better keep heading towards the wall. You could have led me around those.
Yeah, danger. I know. Got it. I see him. Help up. Help up. Well, this might be the craziest thing I've ever done. But if that's what it takes to change Father's fate. Hey, Bird! Where'd you go? Hold on! I'm coming. Just gotta find a way through. What am I gonna say to Odin? Hi. I came to be your apprentice, I guess? But it doesn't mean I, like, serve you now. Not in a foretold by prophecy kind of Bet it's safe from the other side of that wall. Wait, how do I get past the wall? It never came up in Mimir's story about Hrimthur. The stonemason's son built a flaw into it. He only told Frey about it, and I didn't think to ask. Hold on, where was Frey at the house? Did she move in with us? You know what? Focus, Loki. Father would just burn this away with his blade. There we go.
Wait, that sounds like people. Need help? You, a little lost. Oh, I'm just getting my bearings. Well, there's nothing to see this way except the big wall. Is there a gate to go through? Nope. Not unless you're an Aesir god, but I guess you know that we're an Aesir god. Me? No. I'm from Midgard. What? No shit. Me too. I'm skilled here. Lucky. Hang on. Are you all from Midgard? Yep. The, Allfather saved us from the desolation. Gave us a safe place to settle, but we don't go in there. Can't get into the city unless you know magic. You don't know magic, do you? A little bit, yeah. What? No shit. You walk through walls? Not yet. Huh. Couldn't I just climb over it? That? Without any gear? No. Aren't you afraid of dying? Well, yeah. I mean, look at that. But Odin awaits. Wait, you know the Allfather? I'm sort of his apprentice. No shit! What is he teaching you? I'm not sure. Well, how many other students? I don't know. How long you stay? You don't know. Okay. I'm gonna go climb that wall now. Well, this I gotta see. You need help? Appreciate it, but I gotta go alone. Oh, I wasn't gonna climb with you. I may owe Odin my life, but I don't owe him my death. Not that I think you're gonna fall. Forget I said anything. Is that Hugin? Is Hugin your guide? Who? Odin's raven. You know, from Hugin and Moonin. Pretty good guy. Though, not sure he'll know too much about climbing. Fair point. Well, Loki, you seem like a good guy. I really hope I am not about to watch you die. Thanks. Me too. You know not to look down, right? I like looking down. Shows me how much progress I've made. Wow. Yeah, that's great. Can I use that? I mean, a little ironic last words, but... What was that? Nothing. Nothing. Hey, you're doing great. You can do it, Loki. Thanks, Gilder. Hope you're right. Okay, I can do this. This is fine. Just keep climbing. And now where? Hey, Hugin. Don't suppose you'd like to pass the time by telling a story, would ya?
Yeah, that's what I thought you'd say. A white? Up here? Alpha! Yeah, I'm coming. Let's get that chain down. Alpha! I wonder why I can't hear your thoughts. Sure seemed like Odin could. That was you in our cabin, right? You and your brother, I guess? Taking that for a yes. Breathe. And... Yes! I bet I'm past the worst of it now. Or not. Wanna just let me pass through? No? Have it your way. Alpha! Good luck. Alpha! Yeah, up. I get it. Whoa. Okay. These are connected. Yeah, that makes sense. I think. Gotta do both sides though. Nice. This might work. Here we go.
made it. Ah! Woke up more with. Ah! Alka! Alka! Hey, you get to fly. I'm doing what I can. Huh. I don't see any more shortcuts. Just gotta climb a little further. Maybe a lot further. But I've come this far. Hey, Hugin. How about I tell you a story? Once there was a giant named Loki who thought it'd be a good idea to accept Odin's invitation to Asgard. So, Odin tested Loki, expecting him to climb by himself all the way up Hrimthur's wall. So, what did Loki... Ah! So what did Loki do? He kept climbing. He just kept climbing. His arms hurt. His fingers went numb. It got hard to breathe. Loki kept climbing. One foothold at a time. All the way to the top. Nowhere to go but up. Okay, okay. Keep going. Come on. Can't stop now. Ah! Come on! Okay. I can do this. I can do this. Almost there. Hello. Hi. So, what part of the enormous wall made you think, oh, visitors must be welcome? I was sent for, actually. By Odin? The Allfather sent for you. Huh? Great. And then why are you up there? And not in here? Why don't we ask them together? Ah! Are you finished? Now, what could Odin, Allfather, King of the Aesir, possibly want with the likes of you? That's between me and Odin. You don't even know, do you? Think you could pull me up, or... No, I don't think I will. I think maybe I'll drop you. No. No. Yes, I'm going to drop you. Goodbye. Think how mad the Allfather's gonna be when he finds out you killed his guest. Loki of the Jotnar? The Jotnar. Enemy of my people. I am not your enemy. คนแรงแล้วนะไอ้เหี้ยกูสตีน
I will be the judge of that. This way, Loki of the Jotnar. Hey, is that Gallarhorn? Are you Heimdall? Obviously. Now feel free to drink in the splendor of Asgard. This is a rare sight for outsiders. Especially giants. Yes, why not steal anything that is not nailed down? That is sure to impress your hosts. Just ask your questions already. How'd you know I had questions? It is my job. Next question. What is your job? I protect the realm I love from trouble. And you think I'm trouble? You just met me. And I can already see you are eager to prove yourself. Way too eager. Probably due to an overshadowing father figure you can never live up to. Good guess. I would also guess that you are disrespectful, entitled, and impulsive. You don't know me at all. I help people. Oh, you are here to help people. No. You are here to help yourself. To manipulate and lie to whoever you have to get what you want. I know you're young. Your voice probably dropped while you were climbing the wall, but what a twisted little soul you have. You are chaos in a spiffy archer suit. I watch your mouth move and I see cities burning. Nothing good is going to come from you being in Asgard. That said, if you are here to aid the Allfather and have no treacherous intent, I guess that makes us allies. Gultoper. Who loves me the most? Who loves me the most? Wow, that's almost as impressive as Balder taming a dragon. Balder had the luxury of not caring how badly he got burned. I outthink them. Dominate them fair and square. Whoa. Are these all Aesir gods? What? You think all Aesir are gods? But Skilder told me that Oh, only... well, if Skilder told you. Clearly whoever that is must be the authority on Aesir gods, not the Aesir god you are currently talking to. You literally know nothing of our culture, do you? I know lots of things. I know a giant built that wall. A giant built the wall that keeps out the giants. Hrimthur, son of Thamur. I know the whole story. Really? I truly cannot wait for you to regale me with the revisionist tales of Asgard's architectural history. Is that Odin's palace? Palace? Do you think the All-Father needs to puff himself up like some mortal chieftain? I guess not. That is the Great Lodge, which the All-Father built with his own hands. I'm sorry if that is a letdown for you. Real power, you see, does not need to flaunt. It emerges when the time is right. Don't you agree? Ha! Hey! Whoa! Hey! Helmets! I brought you a practice down. I thought we were going to Odin! You see, the thing is, you too. So I am not letting you anywhere near the altar. That's right. You were after all of your stupid little tricks. Oh, very nice. It is a wonder that the Jotnar law every war they ever fought. That is a special move. Hilarious.
Who's next?มึง Sure ใช่ you ไหม want to keep our father waiting? Funny thing, I am sure about that. Yes, I am feeling very sure, matter of fact. Whoa! Whoa! How is he doing this? Oh no! Arrows! How fearsome! Sure! Completely ineffective, so keep doing it! You're not gonna stop me from seeing Odin! You'll be seeing him from your grave. What? That doesn't even make sense! Oh! Not even close! Is this all you got? How have you survived this long? Is that it? Is this all you have to show me, Elton? Ah! Good boy! That is what he deserves! โอ้ยรังแกเด็ก I do have to say, Loki, I am profoundly unimpressed. You should probably stay down. Great. Like it or not, he's all father's guest. I thought I smelled something. Take one more step, you're not gonna like how this ends. Really? And how do you intend to stop me? Look into my eyes. You tell me. You very sick man. Loki, you made it. I am so honored. I see you've met Heimdall. He reads minds for me. The boy is false, all father. This young man, who is my guest, is covered in mud. Care to explain? He means to betray me. Is that true, Loki? You a little trickster? I'm just messing around. Of course he means to betray me, huh? Heimdall, why else would he come? I've given him no reason to trust me. Not yet. But he's got some very big questions. And I have so many answers to give. What are you up to? Dismissed. Go. Gladly. And you, clean yourself up. All father. Oh, no. Heimdall, will you just relax? Were you intending on killing me first thing? See? What, that's not good enough for you? Get out of here. He's a lot, I know. Very perceptive, but sometimes he just forgets to think, you know? Hey, I got some places to be. So how'd your father take the news that you decided to accept my invitation? I don't think we should talk about my father. Not well, huh? Can't blame him. Between my ex-wife and my disgruntled former employee, he's not exactly getting an unbiased view. But you're curious, open-minded. That's important. Meest, carry on. Pretend I'm not here. If I'm being honest with you, Loki, you're lucky my offer still stands after you went and sprung Tyr. But I suppose spending time with him is punishment enough, isn't it? At least Mimir never lost his sense of humor. But look, that's all behind us now. I like to keep looking forward. Hey! I want them trained, not decapitated. Just keep it below the neck, all right? Is that really what you do when I'm not here? All Father. Queen Gana. The Einherjar are ready for your blessings. That's why I'm here, isn't it? Yes, there's a new Valkyrie Queen.
Great soldiers, these Einherjar. But they're going to come out of Valhalla a little foggy. I do what I can for them, help them remember who they were in life. That's important, don't you think? A sense of identity gives things meaning. Moon Thinafen, Hrothgar. Moon Thinafen, Worm. Moon Thinafen, Tiana. Okay, next up. Ah, the books. Good. Those are for him. I understand you're an avid reader. These are just a few things from my personal collection. Thanks. Jurgen, those better not be mushrooms I smell. Listen, I appreciate your offer, but I'm really not sure what you're expecting from me. Right now, you're just visiting, Loki. One step at a time. Steady there, Carl. But with all respect, you need to know, I came to study, not to serve. Another servant is the last thing I need. I need someone with drive, with curiosity, someone who'll take initiative. That looks good. Is that praised? But why me? Is it because I'm half giant? Big deal. So's Thor. Erlen, try to stay awake for me. Okay, but... Look, don't overthink it. I have a project I think you'll be interested in. A major learning opportunity for both of us. What about my family? My friends? I need to know nobody's gonna get hurt. Why would I hurt anybody? A truce is all I've been asking for from the start, if you recall. Look, you're here now. Stop worrying. It's all gonna be fine. Almost to your room. My room? Yep, just over here. Feel free to come and go. Take what you need, poke around as you please. You're not my prisoner. And more importantly, I'm not your father. Allfather, there's a situation that needs your attention. Sif, you missed welcoming our new house guest. Say hello to Loki. This is him. Here. In our home. How nice. My diplomat. Everything all right in New Midgard? The refugees are fine. The situation is with the dwarves. You know who is back. Yeah, it's always something. Put those books down. We got another stop to make. Sure. Yeah. All right. I'm here. Where is he? He? Oh, just over there. Oh, mother. Sir? Hello. Chief, it's been too long. What's the issue now? No issue at all if you're trying to build volatile death traps. I approve these designs personally, and not all that recently, I might add. Did you just wake up with the urge to be a pain in my ass? Yeah. Who's the cut? You're training pickpockets. You know what, Derlin? You reek of cheap mead, and that is by far your most endearing characteristic. Now listen up. It's me, your entire economy, speaking. I want you to know that I have confidence in you. Confidence you can deliver me these machines as promised, on time, on budget, and of course, safely. The dwarves have never let me down, and they're not about to start now. Right? Good. Okay, son, I'm gonna let you catch your breath. When you're ready to get to work and start getting those answers, meet me in my study down the hall. Oh, and help yourself to a change of clothes. Guess I could try this on. Has less mud on it anyway.
Whoa, I can use this. Nicely equipped. That needs work. Whoa! Loki, right? Gotta say, the irony of this isn't lost on me. This was his room, you know? His? My brother's. Your brother? Modi? Ah, your brother. Really? I had no idea. Uh-huh. And now it's yours. Enjoy. Brutthor's daughter. Relax. You've got some pretty small shoes to fill. We're better off without him, Loki. Trust me. Walk with me. Don't forget your sword. Someone will clean that up. มาทำห้องคนอื่นพัง So, what kind of sword is that? It's new. One of a kind. My father gave it to me for Valkyrie training. You're in Valkyrie training? Got time to talk about it? I was just heading to the Great Hall. But if you need to go to work, grandfather's study is just down those stairs. So how do you become a Valkyrie? First, I train till I'm the best I can be. Then I wait till grandfather notices. And then I hope he and my dad can convince mom it's okay. You know, my father and I, we encountered a whole bunch of Valkyries. What? Where? Promise to tell me everything. I promise. Mother, did you meet Loki? Oh, now he's got you involved with this? Involved with what? I'm being friendly. Isn't that diplomacy? You understand who this is, right? What his father did? Why does he want him here? Mom! Come on, you're embarrassing me. We'll talk about this later. Sorry about her. Mom's, right? So, did you want to look around some more, or do you really need to get to work? What's that stuff? Cheese. You never had cheese? Oh, it's so good. Don't run off. I don't want to get in trouble if you disappear. Sif makes eye contact with people in trouble falling asleep. Please do not involve me in your pathetic attempts to impress one. Huh? Come on. You haven't had enough Heimdall in your day? Let's go.
Listen, whatever grandfather is having you do, remember, this is your chance to prove yourself. That's all that some of us want. Oh, yeah. I'll try to do some good. Catch you later. Yes, I understand. Yes. You see me nodding and saying, yes, I understand. Yes. That's all right. You see, this is you not letting me talk. No, Hugan, I don't need my ears cleaned. I need you to stop croaking and accept the answer you know I'm about to give. I was just looking at this. I don't think. I've had that since... Huh. Who can remember? You have a name? Ingrid. Really? Sure, why not? Take it, if you like it that much. For real? Consider it a perk of the job. Thank you. I mean, really. And they say I'm the bad guy. Come on, let's walk. Hit it up, my. Everyone's got me all wrong. You think war drives me, or power, wealth? Nah, never have. You know what drives me? What I really want? I want answers. Same as you. See, mortals have it easy. When they push up against life's big questions, they can look to us. They give them meaning, divine comfort. We both know that's a sham. But when we have questions, why are we here? To give meaning to mortals while living without it ourselves? No. And more than that, I found something that proves it. What is it? It's what drives me. You feel it, don't you? Feels like knowledge. Truth. All truth. All the answers. We can find out why we're here, learn how to change our fates, stop Ragnarok for good, maybe. Save the people we love. How? I was a young god when I found it. Spent lifetimes studying it, following every clue down every dead end, looking for and finally unearthing this. See that? It shares the same mystical root. It opened a crack. Can we just look inside? I wouldn't recommend that. What's the broken mask for? Recognize any writing on it? These aren't from the 9 realms. Smolder. Obsidian Spitha. From smoldered earth and obsidian spark. And a field of battles never fought. Are you certain? Once I've got the clue, I know what it means. And what's that? Keep looking with me and find out. You don't have to kill anyone. You don't have to betray your father or yourself. Come on, I know you felt what I felt. The answers are in there. Let's get them. I mean, you translated this language like it was nothing. If I do help you, what's next? Thor, get down here. All father. Don't do that. What's next is chasing this down. Take this.
little stuck inside a beard. See where it takes you. I don't promise anything. Nonsense. Happy hunting. And you, go easy on him, you hear me? Rủ, เดินกับทอ หรือได้เล่นเป็นทอ Moosebahn? The rest of the mask is here? It's where our father dropped us. What do you think? Take that and do your damn job. เอ้าไม่ได้เล่นเป็นทอเหรออยากเล่นเป็นทอ อยากเล่นเป็นทอจังเลย Where are we going? How the fuck am I supposed to know? All father thinks that you know what you're doing. So do it. Weird. Well, it seems like we go through this rock. I was gonna get that. With those arms? Let's see what Loki and that shiny toothpick. Whoa, Ingrid! Nice move! Where are we supposed to head now? I'll check. Up there. It looks like there might be a ledge we could reach. If we... Too slow. Hey! Oh. You can't just grab people like that. Oh, what else are they gonna throw you? The day's young. Neat trick. Welcome. Moving now. อุ้ยเชื่ออย่าทอเสยฉันช่วยตีเลยอ้าวทอก็ช่วยตีนี่หว่า You know, I took my blood payment from your father for what happened to my sons, but I haven't taken it from you. What do you mean? Later. Don't want to keep the All-Father waiting. Speaking of which, mask. Right. We need to head through those rocks. Hey, can you... Yeah, that. Just imagine what it can do to bone. You want to talk about blood payment? What about the giants you killed? They were my family. Balmor, Ronan, they were your people too. The giants were blight on the 9 realms, and I reveled in every single one of their deaths. Let's just change the subject. You know, last time Father and I were here, we beat every one of Surtur's trials. Think you could... Don't play. Alka!
น่ะเกนกูหลอกเป็นแค่ทออย่าซ่าน้องแต่ตอนนี้ก็เป็นแค่เบ้เลยอะไรก็ไม่ได้หรอกถึงก่อนก็ตีก่อนดิดูมารอให้กูถึงแทนที่จะไปตีก่อน Listen, Modi had some problems, but he was my son. And the only reason you aren't mush right now is because of that broken piece of wood. Look, clearly neither of us can do this mission alone. And I want to impress the Allfather just as much as you do. You don't have to like me, but we're gonna have to trust each other. Just a little bit. Trust. Don't bother getting up. Good form overall, but not aggressive enough in my opinion. You're more than welcome to step it up. This is me trusting you. Moving on. Outcome! Okay, so where's the mask saying to go? Where's the mask? Mày bột không mây để có lúng vào đi gìจะไปบอกทำไมเดี๋ยวก็รู้นะ The mask is, pulling this way. We'll have to find some way down. Sure thing. I wasn't playing you, by the way. The trials are fun. Don't you ever have fun? You're so different from your daughter. She seemed... Whenever you're ready. แต่ก็เพิ่งนึกออกว่านั่นเป็นลูกสาวท้อนี่หว่า Thor, what the? Wait, Surtur's shrine. You didn't die over there, did you? No, but I was thinking... Well, that's your problem. The trials are just past that cliff. Might be something you would do. First we deal with them. Come on, Thor. Just check them out. What have you got to lose? That's right. Just try it. You getting tired? Not in the slightest.
An ogre. Worried? Not in the slightest. Another ogre? Maybe a little worried. Alka, can I get some help here? Since we're short on time, I'll humor. You take this one. The Allfather's waited hundreds of winters. He can wait a little more. It's fun. Fine. Stay right here. Yes, sir. That should keep him busy for a while. Hopefully. Come on, give me a challenge. Now to get to that shrine. Hey, Ingrid. Do you trust the Ace here? I mean, I know I can't trust them. I just need them to trust me. But that's only gonna happen if they think I trust them. Yeah. My father and I visited this place the last time we were in Muspelheim. Feels like forever ago. ที่นี่เราเคยมาใช่ที่นี่เคยมาสักจำได้ละภาคก่อนโซนที่กูเกลียดที่สุด Here's the shrine. ไปกันหมดละนี่กูถามจริงเฮ้ยแฟมลองยิ้มๆนี่แฟมไปกันหมดแล้วเลยดิโอเค Alka! Where are these things coming from? Alka! Boda? You know, for someone who is trained as a warrior, you are tragically easy to startle. I didn't. What are you doing here? A girl can't visit a shrine at her own volition? You're here for sorters and marble. Maybe. You're out looking
from more giant marbles? You know what this looks like, right? Like the life story of one of our people? And also maybe a storage closet. No. This looks an awful lot like Defying Destiny. The question is, what are you doing here? Rewriting my story. Odin gave that to you? It's not. Well, he did, but it's not. I'm not working with him. I would never tell him anything about Ironwood if that's what you're worried about. And I'm definitely not serving him. Prophecy's words, not mine. I've got a marble to find. You're welcome to help if you want. Fun. Are you sure you're up for breaking the rules like this? There aren't any prophecies of you collecting any marbles. Our endings haven't been written, right? Come on. Shane. Oh, hello there. A sentient sword. Another marble. Surtur's. No soul in it, though. So he's still out there somewhere. A while back, you talked about how the giants left. You ever think about them? All the time. They're far from here. Far from Odin and Thor. But I wonder what lands they've gone to. What seas they've crossed. Why? I want to find them. I'm gonna save my father, and then I'll find them. It's starting. Who is that? Not Surtur, that's for sure. Look at all that frost. Sinmara. Don't think I've heard of her before. And here comes Surtur. Wow. This must have been some fight. Yeah, until it wasn't. They just stopped? Oh, no. Look, it's because they fought together. Looks like they even became friends. Good friends. Are they? Yeah, I think they are. Oh, well that's good for them. But it looks like their, love caused them to combine into some kind of huge creature. Ragnarok. And then... Ragnarok destroys Asgard. Right. I saw that in Groa's shrine. Well, that was... something. Oh, hey, remember the snake we put that soul in? Can't really forget that. I saw it. It's getting bigger. Like, faster than normal bigger. Yeah, I had a feeling that would happen. Huh. I'm gonna hang back here. Don't want your, friend to see a giant he missed. Of course. Just be careful. Please. You too, Loki. Hey, Ingrid. Think Thor died from... You thought you could defeat the god of thunder? Oh. Bên khác nhưng tạm gì. Of course. I admit, that was. There were mountains of corpses by the time I finished, cut down like lava ran red with their blood. Dude, really. Great! You wanna help down here? Wouldn't think you'd need my help if you beat all those trials. Or did you just watch your father? Hey, what's taking so long? You wouldn't believe the scores of these things I just killed. It was glorious. I think you're right.
Thrud wouldn't. She'd be faring better than you, at least. Yeah. ปล่อยกูตายอะทอพังสักทีบ้าทอมันก็อยู่ตรงหน้าเนี่ยValkyrie! ให้คุยเกมบักผิดจังหวะด้วยนะโคตรแย่So,
Where to? นี่ Let me check. Looks like we need to head through that gate. แม่งบอ Ain't that impressive? Real god stuff. You are a god. You're damn right. And so am I. It's here. This is the spot. Well, where is it? In the lava? I don't know. No! Ah! Damn it! Some advice. Sticking your hand in lava is never gonna feel good. Wasn't thinking. Good. It's better that way. Alright, let's get out of here. Oh. Loki, don't try to play me again. You're an okay kid. You're still a giant, and I'll revel in killing you too. What did you do? Loki. The rift got brighter. Look, you did it. Look, one of these phrases is complete now. We can read it all. But you can't translate. Not yet. See, I got a little theory. I think if we can find the rest of this, we can use it to look into that without, losing an eye or worse. Look at this. We make a good team. Don't we? Don't we? Make a good damn team? Just like you, Alder. We both behave out there? Thor was really great. I learned a lot from him. You learned something from him? Really now? Okay. What did you teach the kid? Nothing. What could I possibly teach him? Exactly. I was wondering where that went. Actually, I had a pretty good idea. Change of heart. I'm not really sure why I came to Asgard, but I realize now it wasn't to be a spy. I need you to know you can trust me. And if I'm gonna help you take this to the end, I need to be able to trust you. And trust is earned. I get it. Take this, figure out the rest of it. If you're staying, that is. You're gonna tell me what you're really looking for in that. Translate that, and I'll tell you everything. And on that, young man, you can trust me. Thầy chưa? Cô mày chưa? Hey. Con ขโมยทุกอย่างที่มี ขโมย แล้วก็ขโมย Hey,
back. How was it? Did Father behave himself? Yeah, I mean, better than I would have expected, I guess. Is that the sword from Grandfather's study? Oh yeah, her name's Ingrid. Hi, Ingrid. Wow, All-Father must really trust you. Well, glad you survived your first day. Hey, me too. Tomorrow, we talk about Valkyries. Definitely. Oh, กูคิดว่าน่าท้องมันด้วยซ้ำท้องแต่อยู่นี่นี่หว่า Well, this has been a weird day. Exactly. มันก็ต้อง งัดแงะเดี๋ยวก็พังอ่ะ โอ้โห Good morning, brother. No news, I'm afraid. I have a plan. Do you now? Bernard, you found me once. Could you do so again? I could try, but I don't see how that would They help. are the fates of these lands, are they not? I would know what they know. You may not find them cooperative. As long as I find them. Where do we search? Midgard. But if Atreus is in Asgard, there's no getting him back without an army. We should be raising one. Yes, nothing like a catastrophic war to improve the situation. The boy seems quite capable. Perhaps if you simply give him some time. You are not free of blame here. You encourage this foolishness. This confusion. I do not seek war. But if Odin has stolen my son, do not doubt the lengths I will go to. Your nature has always been clear, Kratos. But you, Freya. War is a first resort. That's not the Freya I knew. I hope the Norns can give you the counsel you need. Perhaps mine is no longer use. Dear, stop. This is no time to divide ourselves from her. Come, sit, please. You have been quiet. Frankly, I'm surprised you of all people would seek out fate. But your instincts haven't let us down so far. Let's find the Norns. Who am I to offer him counsel? I only hoped to help the boy find his answers. And I failed. What's my role in all this now? Tyr, you're at the center of this. You always have been. That's why Odin imprisoned you in the first place. He's terrified of you.
I doubt that very much. It's the truth. And not just because of prophecies, no one has ever united the realms as you once did. That is not who I am anymore. I know you feel that way now. I've lost myself before, more than once, but believe me, there is something beyond that. And what is that? Purpose. Purpose is the path that leads you to yourself. So you would have me accept my fate, lead your armies into war, secure your vengeance. If securing our justice is not your purpose, then find another, for your own sake. เพราะงั้นพักดีกว่าเนาะใช่ว่า3-4 ชั่วโมงเกมนี้ซึ่งมันพอแล้วสำหรับวันนี้